Ну, когда, знаешь, русня всё равно нападала на Украину, они просто так, без какой-то подготовки, без плана Б, С, Д, вот так вот. Без этого просто так, чтобы туда залезть, чтобы им по башке дали, и потом вылезти оттуда. Это стопудово не в стиле гэбни, не в их, короче. Да, если по физиономии бы они получили, то, да, как правило, они отползают под корягу. Но сами, чтобы вот это внаглую туда залезть, это уже полностью понимая беззубость всего, короче, цивилизованного мира, вот так вот они это сделали. Это сто пудов. Цара шаьш взрастить бина ма бу уьш. Кхин уьш охьадӀавала гӀерташ бац. Союзе, цара это мел. Вообще, хьан тӀе тевжина деш ду иза? Конечно, сам совок про такое трубил, типа, мы не сами, вот эти проклятые американцы, они нас туда-сюда, мол, всё. А пыль в глаза кидать, знаешь, как обычно, как это в их стиле и происходит всегда. Они вот это нагнетали, это-то понятно, но а у меня Америка, совок там туда-сюда. Америке не нужен слабый совок. Потому что там вся вот эта азиатская братья, потом ближневосточная, потом там же Китай, там вот это террористические всякие идеологические настроения. Цундела, наоборот, иштта мощный союзник, короче, дика долуш иштта ситуация. Нийса боху, нийса боху. Потихоньку, а чу, что? Чу, просто. Ну, вай кхин хӀара ю аьлла определить дина тема. И эцна пока и цу, да, сан сиха ца кхоссар. Короче, так, или ю вай? А, да, йолуш ю. Так, что у нас по темам? Что ожидать от встречи? Ну, не знаю, короче. Это не мне вопрос. Что ожидать от встречи русского военного преступника Владимира Путина, добавляю, и Дональда Трампа в Аляске? Согласится ли с условиями этой сделки Украина? Вот, что ожидать? Ожидать, на мой взгляд, ещё хӀинца вай цхьа баккхий эксперташ, цхьа иштта дац вай информация, кӀезиг ю вай, цхьа мощный пачхьалкх ши санна, оьшуш йолу цхьа службанаш яц вай болх беш, чтобы цхьа закулисьено лело, цхьа целый цхьа какой-то там ша йолу действие яц, шовшах тоьхна цхьа мощный анализ. Цхьа вариант яц кхузахь, ну, просто зная вот этот русский мир, его менталитет, примерно сайн хетачул иза эр ду вывод. Суна гӀазкхий кхин чӀогӀа ойхьаз бевр бу аьлла хета. Вот из-за вот таких вот заигрываний там Ну, это не то, что даже там русский, именно русский менталитет. Это вообще с террористами когда заигрывают, когда с ними в поддавки играют, там, это ещё больше их как бы распускает их руки, и всё вот эта вседозволенность, там, безответственность, она порождает ещё большую, там, я не знаю, агрессию и так далее. Вот и ду-кх ас стига, если прокомментировать. Ну, а так, кто там, у кого информация там или свои какие-то прогнозы, тоже может прокомментировать это. 18 числа встречаются Трамп и Зеленский. 22 числа трёхсторонние переговоры. Путин, Зеленский, Трамп. Мичахь хир ю аьлла дуьйцуш хӀума дуй? Будем посмотреть. Всё равно Америка мощное государство, там просто так какие-то, если бы лохи собрались бы, этого государства тоже не было бы, там огромный опыт есть, даже записанный, несмотря на сегодняшние какие-то персоны, которые там представляют это государство, помимо этого у них есть огромный опыт в каких-то там ситуациях, военных ситуациях потом, ну и так далее. Поэтому просто так уьш цигахь наколоть беш, это тоже слишком пессимистично, иштта ца го суна. Ну, с нашей стороны, вайна хьагуш стаг, вайна боху ду, ладно, за себя скажу, суна хьагуш стаг с моего ракурса просто заигрывание яц, всё равно вот это с русским, с его, когда он считает, что когда ты с ним начинаешь как-то уважительно относиться, там, проявлять какое-то партнёрство, вот такое, они это за слабость воспринимают. То есть русские — это очень сильный народ, который уважает только силу. И только когда ты в морду, в рыло бьёшь, вот тогда уже как бы понимание приходит. А вот на таком уровне, да, когда ты пытаешься что-то донести, нормально с ними как бы попросить их на взаимоотношения, взаимоуважение какое-то проявить. Давайте вы у себя вон там, мы у себя вот здесь будем как-то дружить. Это они как бы: «Ха-ха, испугались нас. Мы сейчас вам покажем», да, что-то вот такое вот какое-то. Дерьмо, ёб твою. Сегодня тоже то, что происходит, примерно соответствует вот такому поведению их. Так, вот нам предложили модеры тему про бои вот этих гладиаторов. Бой там за пояс с вот этим участием Чимаева. Ну, нам самое интересно, видите, информация, что-нибудь есть у кого-нибудь? Лучше политическую. Ну, в спорте тоже, спорт тоже является политикой всё-таки. Хотя спортсмены, которые начинают плясать под русскую дудку, они сразу там начинают отнекиваться. Спорт не политики, спорт не политики, боху. Спорт не политики, боху, это уже я там у русских бабки взял, поэтому Оставьте меня в покое, боху, сан ду. Именно в спорте поднимают флаг и играет гимн. То есть во многих этих других каких-то там сферах там этого даже не делают. А спорт, там победитель поднимает его флаг и играет гимн его государства. И этот спортсмен представляет государство на этой арене, там, где бы он ни был, там, на ковре, на каком-то поле и так далее. Юй цхьана информация про Чамаева, про их бои. Интерес. Да, я маршал ду масарга. Тахана тийсар дар моьцу хьагӀайна, кхана Чамаев, вай хаьа дача. Царна вуйна хаьа суна, кӀезиг гаттар ас Чамаев, хьалха аьллера ас Чамаев. Чамаев. Он там русских представляет или кого вообще? В этом своём поединке. Он уже Европу не представляет, он кхуза Ӏаш ма вац иза, Дубай яц ана. Ӏаш вац иза. Уже нянька хилла. Роль няньки играть еш вара кху тӀаьхьарчу хенахь. Маршал ду массаьрга, цуьнан цхьа поведение хьаьжча, цхьа религиозный сект представлять еш ву моьтту суна, или цхьа религия представлять еш вала, кхин определение ца кхийтара со цо лелочух, цу сцене тӀе хьала а ваьлла, дуьненна хьалха, камераш хьалха а хӀоьттина. Телхина дара моьтту суна дуьйцуш, и цкъа юкъе ца гӀуш Ӏатийра со. Воккха волу ваша хьалхе Ӏа а вийна, шен бух кечбина, хӀун дан деза, хӀун дийца деза, хье, ша дерриге конюхат а дина, дӀа а тарвелла, юха яра жимахойга хьа а валийна, окхунга Ичкери байракх, Ичкери йийца, хӀара йийца, важа йийца аьлла. Раз аьлла, шен кехатан ма эцна, Ахмат Сила, Рамзан, чемпион, туда-сюда аьлла. Такие, да, такие, я говорю, шайн дӀа а тарбелла. Иштта ма доху. ТӀаккха и лело ма волавеллехь, цигахь шина кехат дечигахь ялчаш тера ду хӀокхунна, иштта хьавеана вара, иштта кехат делла дара хьуна, ахь хӀун леладо аьлча, тӀаккха вахана цхьана кхечанхьа гражданство эцчахь тера ду цунна. Ӏарбоша елла моьтту цунна дубайский гражданство. А, по-моему, церан цхьа команда представлять еш ву и уже. Или российский команда. Я не знаю. Ну, сцени тӀехь цо тӀаьхьара олуш дешнаш. Из шеф-чемпион, да, из доху цунна. Один хрен. Володя чемпион аьлча, шеф-чемпион аьлча. Да, доху. Ну, вот сцени тӀехь цунна тӀаьхьара лелар как раз в духе, там, палестинца, там, какого-то эмиратчика, вроде бы. Что как бы нормально, йохуш, ну. Иштта хазахеташ ца дуьйцура. Иштта ши де хьалха, дехьа чат чу хьа дийцира, это как хотелось бы. Ну, потенциально, бо ма бу вай цхьа спортивный там от природы, в горах обитать деш. Мела могушалла кхин цхьа спорта всё равно цхьа преимущество йолуш ду. Шен чисто по природе, там, по физически иштта. Так. Потом характер, кхин иштта нормально. Вроде бы. Потенциал вот этот весь есть, и должны были везде, это должно было бы проявляться везде. В спорте, как бы, авторитет там народа должен был хоть там проявиться. Если в учёбе, там, вот в таких местах из-за идеологии нас откинули как бы назад, то хотя бы в спорте это должно было проявляться. Но вот из-за того, что нас преследуют по всему миру, и вот это вот выкупают, перекупают, вот это преследование, потому что происходит. Поэтому как бы всё вот это поворачивается наоборот нам во вред. Получается так, что весь спорт, спортсмены, весь этот потенциал, он не просто остаётся не, ну, там, бесполезным каким-то, бесполезной какой-то деятельностью, он, наоборот, превращается во вред нам, вот так поворачивает это всё. Во вред боху ду, да. Вредно муха дац иза просто, да, оцунах Швеция хьавогӀу, бабс-мамс хьалавелла дац. Помогите нам, что надо, нам русские там не дают нам жить. Валла хьавогӀу. Хьавеача цхьана шведаш вогуш тӀе а хӀоттавой, церан шорпа а луш, церан ирешкаш луш, церан нормально ваха, медицина а, кхин шайга дӀа а нисйой. С детства хьуна шайн условия а лой. Оцу цигахь, хьайн дӀагӀерташ, Россиял цхьа спортсмен хилла хьо. И потом моде дӀа а воьдий. Я хӀун динарг, Россия мощи, Ахмат силой, хӀун динарг дуй бохуш, и хӀума лелош хилча, и ша йолу нохчий иштта петух ю бохург ду иза. Другими словами, ша йолу нохчий вий иштта, просто кхуза иштта йола аьлла хьаеана, оцу гӀешкахь ма дийцара цхьа иштта, просто дан хӀума доцуш, цхьа болх бан, цхьа хӀума дан ца лууш дела, иштта дуьне мел ду хьаехкина лелаш ю. Цхьа, короче, оха царна деш хӀума а дац. Тхо, короче, чӀогӀа дукха а деза царна, вовшах любовь ю тхан. Просто иштта хӀума а дан ца лаьа дела. Вот цаьрца цхьа йист йоккхуш ма дуй тхо дуьйна иштта, дӀагойтуш лаьтташ ма буй уьш. Кхайна цхьа гой шуна, кхайна иштта, кхайра тхо Ӏа дагӀа а ца дуьту, кхайна юххехь цхьана агӀо дагӀа дезаш ма дуй тхо. Кхайна я болх бан, я гӀуллакх дан, я цхьа а хӀума дан ца лаьа, хӀорш иштта цхьа буьйху хӀуманаш ю, цундела оха цхьана агӀо иштта коьрта хӀума тоьхна иштта. Шишан тӀе хаийна иштта хӀума, иштта приручить беш бу хӀорш олий, цара дӀадуьйцуш лаьтташ ду и тӀаккха. ХӀара санна волчо дӀа а воьдий, полный подтвердить доккху печать туху. Рассел и печать тоьхна вадуьйла тӀаккха. Действительно, иштта образ хӀутту-кх цигахь. Как будто бы кхуза мел хьалелаш вага, дуьне мел ду вай цхьа бала болуш йолуш санна. И опровергать бан вариант дац, вариант яц, цхьа массовый цхьа демонстрация ши, цхьа недовольство, цхьа протест ши, и хӀума дан вариант яц, хӀунда аьлча ша вай кхерина ву, цхьа цӀенош дагор дуй, чӀогӀа цхьа дӀавигар вуй, хӀун аьлла дуй бохуш. Иштта цундела, короче, иштта хӀокхара чӀогӀа диснарг дӀанисдо-кх и шен метта. ЧӀогӀа вред ду-кх иза в этом плане. Юха тем более кхара радикально кхара цхьа возглас ши, цхьа физиономия дац. И дӀаеш йолу и меккхий, и дӀайгӀатина и мажий, короче, цхьа образ яц и кхочуш. Цхьа видео, цхьаболчеран цхьа видео а хуьлу иза. Цхьа Россияла мекх дӀа а тоьхна, цхьа маж хӀума дӀайгӀатича иштта. Мелла а цхьа ду, цхьа седобородый, цхьа старики ши, цхьана хенахь и то, и цхьа мекх всё равно дӀадеш, цхьа обезьянах тарло. Ну, цхьаволчун цхьа ещё более-менее цхьа иштта вид хӀума хуьлу. Вообще цхьа видео цу ган дац. Цхьа фэншн, короче. Просто и этому соответствовать дичан иштта. Юха полный цхьа картинка волу, цхьа тера серия, да, штамповать, ну, что. Иштта ду. Цхьа тема хӀума интересно. Как бы политический вай гӀуллакхана. Развитие, интерес йолуш тема цхьана елла развитие ю кхой шуна. ХӀара ю аьлла вай не единственное. Цхьа иштта. Вот гӀаскхаша лелош йолу цхьа тактика террора ю нохчийн къоман тӀехь. Иза цхьа ши де хьалха ду, иза иштта дехьа чат чохь йийцира вай. Иза цхьа иштта, как вот это террор действует, как это всё работает, цхьа. И хӀума, короче, важно донести до общества. Вообще-то это надо скорее до внешнего, там, какого-то наблюдателя, внешних каких-то сил, до них это доносить на разных языках мира, но отсутствие юкъе вот этой возможности, я цапа доносить, да, пока что слабо, да, информационно, значит, на других языках. Болх бар, цу тӀехь буксовать деш ду кху. Иза гӀаскхаша перехватить дийр ду тӀаьхьара, да, по-любому опередить дийр долуш ду иза. Именно англоязычное пространство, цига цхьа будулайкаш ваха а ховшина. Цхьа дин дӀахӀоттадой, хӀун яа динарг дой бохуш. Иштта, и Ӏовдал хӀуманаш ю, и русскоязычный площадкаш тӀе цара чу ма еттара через тузиков, через музыков, иштта. Англоязычный тӀе чу еттар ю цара тӀаьхьара. Мила вара вистхиларш, вистхила. Вистхила вац, вац, я микрофон ватина. ХӀинца спортсменаш вай цхьа, вай аьлча, вайна хьагуш болу нохчий бу бохуш болу спортсменаш цхьа къаьсттина цхьа скромность, там, уважение к сопернику, цхьа иштта поведение яра. Массара дуьйцуш а дара и къаьсттина нохчийн спортсменашкахь хӀума ду бохуш. Суна ца, хӀинца оцу тӀаьхьара бойтучара, хӀинца хӀара ваьллачо а ши дерг дӀа а дахийтина, я мохь хьоькхуш дац, нах цец бохуш. Я цунна цхьа задача елла те, я цхьа задание елла те. Короче, и представление, имидж вукху сверхнаголову яккха аьлла. ХӀунда аьлча цо лелош дерг, хӀинцалц нохчий бу бохуш болу спортсменаш лелийнарг йоккха разница ю, вукхо лелош дерг, цхьа, я не знаю, цхьана къамано лелош ца гина суна кхо лелош дерг. Кем мы спортсменаш? Влияние спортсменов на нашу молодёжь или спорт в политическом плане, да, тема. Ну, одна из тем, что билгалъяьккхина. ХӀинца вай вийцинарг, масала, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа даьлла ду-кх, хьа а боху, вот эти, скажем так, цхьа хӀума да, ну, никаких шансов там таро яц, хӀума яц. Мила ца хаьа, где-то в Европе родственник, там брат, сват, ши дӀатарвеллаш. Хьа боху, на политической волне сдаться, да и политический убежище юри. Потом там спорт, дальше карьеру делать на спорте, раз, олий, ши цхьа Страна йолу цхьа клубе тренер ву, раз, раз, тӀе бӀаьрг буьллий, нормально, перспективный спортсмен ву, хаало я. Цо шен ма хуьллу, ну, он там результаты делает. ТӀаккха юха на эту страну, чтобы медали на турниры выезжать, нужно гражданство. ТӀаккха цхьа определённый хан йолу юха, тренер ву, кхин гӀо а деш. Гражданство йоккху. Гражданство ехча автоматом, он уже становится гражданином. И вот это политическое убежище у него уже автоматом, ну, он свободный человек вроде бы, ну, а вошена, цхьа политический, цхьа ши мнение, цхьа взгляд, сдаться динуе. И тут раз деньги появляются, медали там, и сразу с дома там звонят, шеф-чемпион, там подарки, машины, джипы, да, и вот и начинается сразу байракх хийцало, и здесь никто не может за это его наказывать, там, пока цхьа определённый цхьа лимит не далось. Вот, когда явно ты входишь в эту команду, которая вот уже под санкции вошла, тогда уже твои дела здесь уже заканчиваются. Вот. Ну, думаю, что у него тоже вот, гражданство яла, дальше уже не пойдёшь. Вот. Сейчас иштта и лелош вукхо спортсменаш тӀаьхьарча. Проходят, сдаются на одной волне, а гражданство ма Ӏа эцна, цхьа жимса, цхьа ши медаль кара ма йина, цӀерачара кхин можно и там хапнуть, олий дуй, тӀаккха вукхара шайн кара вийнарг сразу дальше дӀасавалийча ма вац и. Один раз клюнул, всё, давай. Подарок взял, будешь дальше. Мы тебя будем подарками закидывать. Ты будешь орать на весь мир. Шеф-чемпион. Вот результат. Санкцеш тоьхна, санкцеш тоьхча, кхузахь шеф-чемпион яц ца беттийта, тӀаккха уже Дубай дӀаваха везаш хуьлу, кхечанхьа дӀаваха везаш хуьлу, я страну уже въезд запретить, тӀаккха гражданство хьайоккху, я это, я чо цхьа политический проблема йолуш ца хилла, иза хьа дӀайолу, хьа убежище дӀайолу, вало, шеф-чемпион дядь Володь волчу дӀа вай цигахь. Ай церан байракх, ай дальше тухур дӀахьажа воккху, Ӏад ца ичо. Иза суна нормально хета кху. Ша воху ша спортсмен, ну, ша политический ши проблема яц, экономический проблема я таро яц, я ум яц, спорт я иза суна, я религиозный цхьа проблемаш йола, я экономический проблемаш йола. Уьш йийца еза, политический проблемаш ца юьйцуш. Ткъа марш вай, изи бохуш, и хӀумаш ца дуьйцуш, гӀазкхаша, и цӀера Ӏедало хьийза вай бохуш, доцург шега доцург дийца а ца дуьйцуш, цу тӀехь кехат а доккхий, юха цу тӀехь гражданство а йоккхий, цул тӀаьхьа шадерг хила а ца хилча санна, Владимир Владимирович, шеф-чемпион, Россия мощь, Ахмат сила, олий. Тахана гама гой иза. Это уже не первый случай, уже моде даьлла. Один раз пропустили, два раз пропустили. А, видите, это же хорошо. Вообще нахлебникаш. Я, если, бля, мало, цхьа яхь юьхь йоцуш, хӀун еш, чо заш. Наги, хӀара европейчу спортсменаш белахь, бу шайн цхьа понятие йолуш, хӀума йолуш, адамаш, американцаш белахь, ирландцаш белахь, кхин белахь. Шайн гражданство, мичахь шайн гражданство елахь, шайн къоман, шайн цхьа колонехь хиллехь, всё равно и цхьа шайн цхьа дайшкахь дуьйна дахь шайн цхьа хьийзина хӀума, и цхьа толкать до-кх цара всё равно, и охьа ца дуьллу-кх цара и хӀума, хотя у них нет никаких проблем, у них всё нормально, тем не менее они свою историю до конца несут. А вайчара эцу массо а сийца Дж аьлли, М аьлли, кема енехь а вайчара сразу. Байракх хуьйцу, хача хуьйцу тӀера. Няньки, устар нянька балха а воьду. Иштта тамашийна. Бух бой спортсмен. ТӀаьхьа. Да, потом цхьа политический къамел доладой, и начинают, короче, иштта дӀаяьхна Европе, уьш, короче, царна вай ца деза, уьш гӀаскхишица цхьаьна буй, цхьа хӀун аьлла. Церан гӀаскхишица цхьаьна хила, ца хила, царна цхьа уьш шишнаш тӀе а ца ховш бина гӀаскхаш. Церан хьакъам ма ду иза, шишнаш тӀе а хийш бу церан хьакъам 300 тысяч. Просто дӀахьаькхна цара, да, цу шина тӀаме. Тахана полностью кога кӀела а доьллина, хьалдолийча дац. Дуьне мел ду, опускать деш, дуьнен хьала дац. Полный негативном свете преподносить деш латтош ду. Ша дага и хьан къоман тӀехь латтош долу, хьо ваха а вуьйди, короче, дац. И пӀелг тӀе сом ма хьарчийна, и мегаш ду хьуна, и пӀелг буй церан тӀе хьарчийна долу, и сом а долуш. ТӀаккха при чём здесь хӀун аьлла, Европаший, ца Европаший, церан варе да ву хьо, церан девешин кӀант ву хьо, церан хьуна хьайн къомах вообще полностью плевать да ты не хотел, короче, дац. Любой пӀелг тӀе сом ма хьарчийна дӀавоьдуш ву хьо, дац, со гӀаскхаш. И ма хуьлу цунах, цундела цхьа вот это цхьа беса къамелаш ду юха, потом европейчий, ца европейчий, цхьа хӀума, например, вайн тӀехь лелийнарг гӀаскхаш лелош ма дац, они там пытаются у них партнёрские отношения, у них выбить там чё-то, те у этих, иштта дӀадоьдуш ма ду дуьнен чохь движение. Да, цхьа харцо лелош гича тӀехӀутту, ну, хьо хӀу Ӏадитта, Ӏадитта, шишан тӀехь дика хета бохуш, хьо хӀу иштта волуш хилча, дӀавало тӀаккха шиш чета а дойла, дӀавало тӀаккха. Иштта отношение хуьлу. Шадерг дай, дӀадоккху кхуза бай, нах дай, дийна къам кхин дай, бераш кегий нах. Это хӀума бакъ дац шуна бохуш санна дац, тут у нас всё нормально, у нас никаких проблем нету. Вон это не, и сом тӀехьарча, и сом дуьсур дуй хиъча, и пӀелг мича. Вот это и сом цига дуьсур дуй хиъча, ну. Да, и ма-дарра ала ца лууш вара со, примерно, и Ма-дарра ца аьлча, кхетар бац цхьа вайга, хӀун пӀелг буьйцу, я хӀун сом дуьйцу. Обязательно цхьа прям иштта аьлча кхеттал хотя бы ца волу. Лерг чу Ӏуьттина, мел чу Ӏуьттина цунах. Цул тӀаьхьа кхуза буха хьаихина берш, хабар дуьйцуш берш хуьлу, цхьа политический проблемаш яц, нехан гӀаскхаш хьийза ца бина, цхьа тӀемаш ца хилла, цхьа хӀума ца хилла. Буха берш, болтунаш, хӀинцалц мел лелийна дерг, мел дийцина дерг, дойуш, дойу оцу наха на политическом уровне. Дай гӀертах шайга хеттича, догӀуш делахьара, догӀу дайтар дарх цара, бен дӀа а ца хета царна. ХӀорш кхеташ ма буй, ша дегес. Ну, нахана, простой нахана хаа ма ца хаьа, ша деги, эс телевизор чохь хьагуш дерг бен хаа ма ца хаьа. Ну, политики-то знают, что происходит реально. Ну, люди мира, ну, простые люди, эти европейцы тоже видят, а тӀеоьхуш нах бу кхуза, белха-белха, ваха ховш ю. Оккхул тхо хьийзош дуй, хӀара деш дуй, важа деш дуй, нас убивают, помогите бохуш. Юкъа а ма, кехат хӀума, медаль кара ма йинехь. Исмаил, дед Володя, шеф чемпион, вали. Байракх кхийца хуьйцу, Ичкери байракх, маьрша Ичкери, тхьаволчу Ичкери аьлча, страшно хӀума хета. Маьрша пачхьалкх ара дукха вайцунна, де къоман маршо яхна, цхьа нах, цхьа хенахь, цхьа барт хилла, цхьа къам гӀатта гӀеттина. Шен пачхьалкх кхоьллина, шен бух болуш, шен конституци йолуш, дуьненна юй хууш. Дуьне цецдоккхуш, тӀом бина, цхьа наха, шайн сино Наш дӀа а девлла. По сегодняшний день и нах хьийза а беш. ДӀадохуш ду. ТӀаккха и санна болу нахаца телевизор чохь и картинкаш хьагойтча, кхуза дуьне мел ду, бен даьржина лелаш долу къам, къамех йолу ойла, цу бухара долу къамех хийца ду, хьажа хьажа, иштта ма ца хилла, кхерам ма яц, цхьа а проблемаш. Кхерам хьалеш высоткаш ю, маьждигаш ду. ХӀорш хӀунда лела кхуш буьйлабелла, ши цӀа бахара, ши цӀа хӀунда ца Ӏаш аьлла хета. Кхун шишан тӀехь е лаа реза хиларх, и цу тӀехь, тӀаьхьарчуьнан сом хилчарна, мича тӀе магарх, дукхачарна мага ма ца деза, ма ца деза, и сом иштта ло, иштта ло дахар ца деза. Да, YouTube чу королевский свадьбанаш чу еча ба, ша волу европеец Ӏада а вай, ни хрена себе вообще. Во времена королей, принцесс, принцев. Очень царь уьш а еш. И иштта юха иза YouTube чу дӀачу кхуссу, короче. Как будто бы довольная, как будто бы всё пока это. Да. А щас шайн иштта. Как бы, ну, самоуничтожение, самоликвидироваться, да, ну, да, сам дукхартан, что, конечно. ГӀаьскхашна, понятно, точно ду иза церан полностью. Ши хьалеш бу, ши а ца лукхе, та хабар ма иштта. Чу тоха, цхьа тема чу тоха, дела, интересно. Ассаламу алейкум. Суьйре, цхьа хаттар дан мегар дарий аса? Маршо, вистхила. Делахь, сан хӀун хаттар дара аьлча, жималгӀачу дийнахь нохчийн юкъахь хьалакхиъна ву со. ТӀаккха суна мел бевзарш, гергара нах ша берш а, и демократия олушехь, ца хаьа суна царна хӀун хуьлу, шайтӀин санна чӀогӀа цецбовлу уьш, хӀун дуьйцу олий. ТӀаккха жималгӀачу дийнахь аса политикаца интерес хилла ву со. ТӀаккха и политика массо а адамийн хьашташах хьакхалуш ю иза, и политика. Яц боху, Ӏовдал ву. ТӀаккха вай нохчийн къоман демократия олушехь, вроде шадерш а жималехь дуьйна хьалакхиъна ду вай, маьрша хила деза, эла хила вац вай, лай хила вац вай, вай чӀогӀа маьрша нах хила ду вай бохуш. Шаверг хьалакхиъна ву вай, кхуьуш а ву вай, юкъахь дуьйцуш ду вай, лицемерный хабарш дац. Со тахана дуьххьара ву веза, бехк ма биллаш суна. Со мича кхаьчна ца хаьа, чечен демократия гина чу ваьлла ву шуна со. Йо, демократия олушехь, дӀаваьлла хӀума цара ала ца олуш, хӀунда ца дуьту, и хӀунда ду те вай къоман юкъахь? И хӀунда ца хаьар ду те? И ца йовзар ду те? Со ваьлла. Да, и ду, хорошо. Ца йовзар ду, ца кхетар ду, потому что чу полностью хьан чу тухуш ду, через религиозное там поведение, через всякую там российскую, русскоязычную пропаганду, короче, что демократия, что насмеиваться деш. Сразу иза звери верц, терц, короче, аналоги шелуш, как будто бы и боху ду иза. Вот, вот, иза демократия олушехь, дуьххьара олуш дерг и ди буква бе, да, цара. Оцу обарде шайна хьекхиш, хӀума га гини, хӀума довза ца дой шуна аьлча, хӀа? Алар, и цхьа хӀума тоьаш ду олий. Ва хьан гӀуллакх ду, хьан нехан балхал беш бац. Вуьшта адамийн маршо ю цу юкъахь ерг. Хьо дуьнен тӀехь, хӀара дуьне, хӀокху тӀе, хӀокху тахана ден тӀе хьакхочу хенахь, человечество бохуш хӀума юй, до сегодняшнего дня цо придумать йина самый лучший инструмент ю аьлча, хӀа, хила йиш яц. Но самый лучший меттиг шен цхьа изъян чу йоцуш яц. Нах коррумпирован хуьлу, это понятно. Шаьш система ю, идеал ю. Да, другой пока, уже дуккха ю, и цитат, Демократия это, короче, то ли не самая хорошая, то ли вообще плохая, короче, система, но другого лучшего человечество пока не придумало. Так, и тахана актуально ду, к сожалению или к счастью, пока ещё лучшего механизма не придумано. ХӀунда аьлча, там дац со ша решить деш ца хилча, со ша шен кхаьрша тосуш ца. Да, он может, этот къам, проголосовать за самоубийство. Ну, как бы, цуьнан выбор, да, если проголосует, то дайта цуьнга, церан выбор ю, и угӀа мел ду. Да, да. Хьо как бы ты не можешь выше людей стоять, типа массо, короче, царна ца хаьа, суна хаьа аьлла, и ма хуьлу хьан тӀехь. Царна цхьанна хӀума ца хаьа, суна шадерг хаьа аьлла. То есть ты хочешь навязать всем свою какую-то, там, демократия, суна цхьанна ца хаьа бохург ма дац, массарна хуург дуй, и юкъа а дуьллий, вай нохчийн хьал муха хилла? Яй гон дӀавахьа а хууш, харш тосуш хилла цара. За, против, за, против. Изза ду и аьлча, хӀан, дӀавала, ахьа хӀун дуьйцу? Нохчалла дӀадаьлла олий. ЧӀогӀа дог даьлла сан наха. ХӀорта дуьхьал гина суна, хӀун канал ю ца хаьа суна, шуна цу дойуш дац суна. Аш дуьйцу цхьацца хӀумаш ладуьйгӀуш Ӏаш ву со, интересно хӀумаш дуьйцуш. Шу довла мичара дойла, нохчий ма дуй шу? Иштта проблема яц. ХӀара канал долу иза дика хан ю. Иза иштта. Демократия. ХӀун ю дӀайовзийта гӀерташ ю. Вай нагахь санна гӀуллакх хилахь, цхьа демократический цхьа кхетам болуш. Вай къоман юкъахь нах кхио. Иштта план йолуш, цхьа иштта. И Ӏалашо ю. А самое главное, а самое главное, интересно, куда вай? Самое главное, любой нохчий цхьа. Ша цхьаъ билггал йистагӀа ваьккхина ахь цуьнан къамел дой, на полном серьёзе, хьо цуьнан кийрам хьажалур вац, но цо деш долу къамеллий, цуьнан леларий чисто демократический лелар хир ду цунах вац, кхетий хьо? Цхьа среднестатистический нохчи вуй, ахьа а эцна йистагӀа ваьккхича. А ша и демократи бохуш долу ма ца хаьа суна, царна хьан чу диллина. Цунах цхьаъ тарйина царна, субханалла, ма дуккха дуьйла. Бакъду. И ахь ма баххара, масала, хӀокху европейский пачхьалкхаш яц, кхуза хьабаьхкина болу нохчий буй, уьш шаьш демократи езаш баьхкина ма буй. Ва бен дац, пускай это социал, иза социал, иза пособие, иза медицины, иза там возможности там подработать по-чёрному, по-зелёному, как угодно. Это всё туда входит. То есть демократическое Да, все эти устройство им позволяет. Все эти ништяки, да, все эти ништяки — это результат самой демократии, кхетий хьо? Да, да. Иза ду иза. Цундела и выбор ю, нах шаьш сами выбирают это, но вот и цхьа когнитивный диссонанс ю, иза цхьа как бы параллельно две какие-то эти противоречащие в голове сидящие там идеи. Вот ты вроде бы сам, и тебя тянет к демократии, в демократическое общество, в свободное общество. И тут же ты, короче, как бы полностью выговариваешь противоречия этому всему, как бы полностью, абсолютно, муха олуш цунах, антагонистскую вот эту, как бы позицию антагониста, да, позицию антагониста прогоняешь тут же. Хотя сам ты туда и, короче, тебя тянет в эту демократию. Мегаш ду, Дела реза хуьлда, хаттарна жоп дала суна. Дика ду-кх иштта кхетам болуш, потихоньку, иштта саха билгалбуьйлуш. Дика ду и кхетам. Вай, как бы, юкъахь всё-таки болуш. Ну, иза цхьа Всё равно психология, иштта волу демократ, до ментальность, даиман из общества, это свободное общество, это диктаторский, это тиранизм, это падишахство на себе. И хӀуманаш иштта позволять ца деш, и принимать ца деш, иштта хилла иза. Делла хӀинца иштта и хьан чу юьйцучу поток информации, иштта коьртачу. Через идеологические вот эти всякие там места, да, через которые распространяют, через это потом, также политическое, через ящик, через вот эту русскую пропаганду. Церан чӀогӀа юьйцу демократии, ЛДПР. То есть ЛДПР, ЛДПР я называю её, потому что как бы пытаюсь соблюсти цензуру этому слову. Что ЛДПР и демократия цхьаъ йолуш санна, как бы ЛДПР равно демократия йолуш санна, цхьа иштта продвигать. И люди, которые, когда в России где-то у них диктаторская там система, они что, смеются с демократией, сидят, потому что не понимают, что это вообще такое. И вайна и лазар хьан чу туьйху полностью. Вайна и лазар хьан туьйху, гӀаскхи-м-то понятно, царна никогда свойственно яц. Постоянно. Всю жизнь крепостной хилла бу и нах. И Советский Союз. Оцу демократин дуьхьал юй ма хаьа вайн, кхин хӀума дацахь, и цхьа хӀума тоьаш дара вай, дай-нана, ну, цӀера баьхна йолу пачхьалкх. Цу демократин дуьхьал хилла юй хиъча, и цхьа хӀума тоьаш дара вай, ойла. Да, иштта церан дийцича ещё как бы церан дийца хьакъ долуш хӀума дара, просто вайчарна раз яла перекинуть, вай юха цхьа. Не поймёшь, там надо, слушаешь, там демократия, ноги, демократ, демократ, что надо, демократ. То есть не давайте мне свободу слова. То есть я не хочу участвовать в судьбе, в процессах там судьбы своего общества. Это что такое вообще? Да нет, я не хочу этого. Давай мне вон барина, он пускай меня полностью задаёт тон. А, и могу и другими словами. Когда ты, дебил, сидишь, там, образно говоря, говоришь, там, демократия есть, и я говорю другими словами, то есть не хочу участвовать в процессах, не хочу быть сам как бы господином своей судьбы, судьбы своего народа, не хочу участвовать в этих процессах. Чё это за посмешище? Давайте мне барина, он сам за меня решит, что мне надо. Российской Федерации Конституции тӀехь первую статья дӀайешийша. Ас дӀайоьшу: Российская Федерация, Россия, боху, есть демократическое федеративное правовое государство с республиканской формой правления. Шаьш ма бу демократаш. Ну, как и Северная Корея. И ду-кх иза вообще как бы вдвойне смешно ду-кх иза. То, что если там какая-то другая страна, у неё отсутствует вообще в законе прописано это, и она, когда как бы ведёт вот такую антидемократическую какую-то пропаганду, да, то им там это, ну, в порядке вещей, да, хӀокхеран шайн полностью прописаны долуш, и они сами потом сидят и засмеивают. То есть, То же самое Нохчийн Республика, Чеченская Республика в составе Российской Федерации, цигахь ду иза язйина. Чечня — это демократическое государство в составе Российской Федерации. Да, да. И шаьш мел юьйцу ЛДПР, и демократия. ЛДПР-ца аналоги проводить яра, цхьа шаьш кхета а ца кхеташ, сами они, я хӀинца вай-м и аналоги ялуш ма яц, мы наоборот разъясняем, что, алло, иза дац иза. Иза как раз таки до хьан идеологи ши, безбородый мальчик ши, цхьа всякие, короче, включая вот эту русню, если взять полностью, если в остальном там цивилизованном западном мире в средствах массовой информации не принято пропагандировать, там где-то на Евровидениях, там в основном вот это Звереву сейчас побеждают там и вообще популярно, то обычно там где-то в телевидении, там, в каких-то передачах там ещё популярно яц ЛДПР, если ты с руснёй сравнишь. Руснёй ты в телевизор включаешь, там 80% ЛДПР. Политики, я не знаю, актёры, там всякие творческие люди и т.д. и т.п. Шайга дӀахьаьжча, шайга ЛДПР ю. И вот эта вот система сидит и ещё там что-то хочет сказать о какой-то ЛДПР, демократия. При той же прописанной у себя в Конституции демократии. Короче, что маразм. И вот этот маразм, они ещё нас его заражают им. Вайн просто так перекинуть цель, через идеологии закинуть, и самый удобный способ. Иштта Украина и нах чу кхуьйсуш. Абсолютно цхьа мотивация ма яц Украине вахана. Украинчу байи, украинчуьнца мостагӀалла леладай. Единственное, Карпенко, Жопкин, Золкин муьлш бу уьш, уьш бац. Цара иштта еш ю иза, они мотивируют своими действиями, когда они агрессивно вот эти вот ролики делают про чеченцев, там пытаются пальцем тыкнуть чеченцам, чеченских женщин, там туда-сюда. Вот они много, им удаётся мотивировать там антиукраинские настроения. А так у чеченцев вообще антиукраинские настроения абсолютно отсутствуют. То есть никакой мотивации у нас нету враждовать с украинцами. Тут они вот придумали, видите ли, ЛДПР через Украину хотят нам принести, Нохчийчу почему-то именно. Поэтому ара а девлла джихад дан деза. Тут же, короче, Зверева, ба, мой лучший друг и брат, это Рамзан Ахматович. Тут же хьавеана 100 тысяч золотой сахьт, золотой ду и хӀу ду, цхьа Rolex ду и, Rolex ду и, суна шайза ца веза. Цхьа крутой 100 тысяч долларов луш сахьт ду луш. Хьавалуш, цига Басков ву иза, короче, ЛДПР. Иза Киркоров бу цига хьакхуьйлуш. Ша йолу Западера. Стивен Стигал вег, короче, Стигал Баса вег, Ван Дам вег, ша еш, короче, голубая луна хьач полностью. Цу чу хьачу ийзан дац годами иштта. ХӀинца ваха а хиъна цхьа хӀун аьлла, Западера зулам хьачу дахьаш ду и цхьа хӀун аьлла. И это ещё на уровне там религиозных деятелей, да, там, белха бохуш доӀанаш деш. Алла кияй Украина бохуш доӀанаш деш на камеру. Маршалла, Зеза, дистхила. Маршал, какая тема? Ну, у нас, да, в связи с тем, что у нас очередной там субботний эфир, как и всегда по субботам бывает, как бы аж подготовиться, как обычно. Там за неделю собраться дина с информацией и йоккха эфир. Тема билгалъяьккхина яц, Ну, у нас, правда, тем не остаётся, потому что все темы у нас марш исчерпать йой, райдо маршу чо. Кху чо уже йийца тема ца хуьлуш. Да, мы там всё понимаем. И здесь не остаётся. Ну, что надо всё-таки на гостях сконцентрироваться будет. Кого-то приглашать и такой эфир делать с гостями. Вай беш всё равно шайваг дӀалечкъаш Ӏаш ву, все какие-то общественно-политические деятели полностью ушли там в подполье, глубоко-глубоко вообще, в глубокое подполье. Никто не хочет существующую, имеющуюся у них информацией делиться. И вот так её все уносят, кашчу информацию. И понятно, там всех, грубо говоря, рыться в пушку, как бы вот этим пушком полностью его загадили у всех. Но это тоже объяснимо, потому что это тоже как бы ошибки чьи-то какие-то. Их тоже надо как бы, цхьа а ма вац безошибочный, вац без каких-то скелетов в шкафу, вац без того, чтобы оступился где-то, значит. Ну, иза фу яр са иза. Иши ошибка шума полностью признать еш, значит. ХӀара нийса дацара аьлла, цхьа обществона дӀа а кхайкхуш, оцу хӀуманна тӀехь нийса ца хилла, иштта, аша ма дойла иштта оступиться цигахь. Вот, иштта хила дезаш долу. ХӀара ша болу хӀара баккхий нахий, хӀара кӀай куйнаш даший, сурма куйнаш даший, пальтош йоьххаш, эткаш йоьххаш, ша вара цхьана под корягу заползти дина, иштта Ӏаш ву-кх вай, к сожалению. Ибрахим, ты о них такого мнения, и цхьаъ чу виънарг ца гира хьуна, надменный. Вай адамаш ца хеташ, народ для него вообще не люди. И мила вара и чу виънарг, Идигов вай, хӀун яра цуьнан цӀе? Ахьяд. И ты хочешь, чтобы он признал ошибки? Он же считает, что он вообще, что мы люди недостойны. Чеченский народ недостоин. Вот представляете, вот такое в Европе или в Америке какой-то сенатор с такой брезгливостью относится к своим избирателям, к людям, которые его выбрали. Цунах хӀун хир дара? А тут вот эта вот анархия, хуьлий, безнаказанность, это русизм этот, вот этот, хуьлий, гордость тем, что он летает выше, ца хуьлий, люди, его народ бедствует, а он богатый. Вот, и с этими понятиями нах, какой они тебе могут признать ошибки? Они единственное жалеют, наверное, о том, что они недостаточно много хапнули. Как сказал этот Калигула перед смертью, и последнее слово у него попросили, что бы вы хотели перед смертью сказать? Он сказал, что он бы хотел, чтобы у Рима была одна шея, чтобы её одним разом всю перерезать. Ща валли. Так и вот эти, от них никакого. Хезаш, Ибрахим? Хезаш, хезаш, дукха дика хезаш. И вот так вот наши слуги народа, которые были поставлены для того, чтобы служить народу, с брезгливостью, пренебрежением. Говорит: «Что ты знаешь? Он уха. А это знаешь, а то знаешь, а он знает всё». Не те люди, мы не должны никого ждать, чтобы они пришли и нам про свои ошибки, они их никогда не признают. Так и сдохнут. Дера бу кхин а чӀогӀа шаьш-шаьш закапывать беш. Ещё дальше и дальше, глубже и глубже закапывать сами себя. Вместо того, чтобы Дела хьажал, хӀара нийса ца хилла аьлла, цхьа вывод дина. Кхузахь Ӏехдина а хилла вай. Да, действительно, Ӏехдина хӀума ма дац, Ӏехвича хӀума а дац. Дукхаза Ӏехвинарг, например, со, хӀинца даже политический движение хӀара хьайиллича дац, хӀара хьайолича даже кху юкъахь иштта Ӏехина меттиг шу. Иштта хуьлуш хуьлу иза. Иштта дукха вай доверчий вуй. Кхин вон хӀума дац иза иштта. Да, это и негатив есть, но с другой стороны, нахана доверять дарий цхьа иштта хӀума дац иза иштта. Это нормально. Но и раз аьлла, шаьш Ӏехабиний, цхьа Ӏехабеллий, и хӀума Дела хӀокхузахь нийса ца динера, хӀара дара аьлла, цхьа вывод деш, цхьа признать деш. ХӀинца хьаеча Российский Федерация, йохка ма ю иза, гой шуна, ша долу дуьне, весь мир, вот этот Трамп, ша вайга цец ву аьлла ву иштта. Как вот с Гитлером заигрывали в своё время, да? Тем более тогда такой массовой там освещённости не было, и то не такой период был. Сегодня всё полностью, все люди постоянно вот в этом средства массовой информации туда залезть, почти уже виртуал чохь ду вай, можно сказать. Вот чохь дохкуш, все вот смотрят и удивляются, как это так в 21 веке повторять, короче, вот эти грабли гитлеровские. Как можно с ублюдком, с террористом, короче, встречаться, там, красную дорожку ему стелить, всякие там, руку ему пожимать, обнимать его. Просто пышный приём сейчас, хӀумаш лелда. Ну, как это, что отец сделал? Ну, это. А вот так вот просто и раз ты видишь такую грозную страну, действительно, там, державу, как Америка, даже их поставили в позу, грубо говоря, ну или в строй, другими словами, да? А чеченцев хӀумма дац иштта, Ӏехадара хӀумма дац вай. Вай цхьа миска жима къам ма ду, эцна дуьхьал тийсаделла, иштта хӀумма дац, хьо Ӏехавина, хьуна цхьа долларш делла даже, хьо цхьа конституция подтасовать йина, хӀумма дац, иза а хуьлуш хуьлу, цхьа а хӀума дац вай, иштта гӀийла нах ду вай. Ну, и хӀума признать дина, хотя бы на старости лет, хӀокху кхузахь. Копейках Ӏехавалар со. ХӀокху кхузахь хӀара а дира ас, хӀара иштта гӀурт бира оха, хӀара оцу тӀехь лаьтташ, хӀара вара, ша йолу цепочка хьаэцна, хӀара вайн тӀехь мел лелош дерг полностью вывернуть дина, наизнанку, на атомы разложить дина, полностью вайн цунах цхьа иза а йина. Как бы урок хилийта дац. Ша дерг вадилла дезаш долу, нет, короче, все иштта. Шен доцу хӀума дуй, и дӀа а лачкъийна, иштта дӀа а диллина, и вот продолжают, как бы, усердно, короче. Шен доцуш долу хӀума цхьа, как бы, ша авангарде этого дӀа а хӀиттина, ша Ӏехавар, как будто бы он автор этого всего, и это и защищать деш. Даже цхьаболчеран адвокаташ а бевлла иштта лично. ГӀаскхаша подбросить дина долу, вайга дайтина долу хӀуманаш, уьш Ӏеха а дина. И вайга дайтина, юха дайтинарг и признать ца деш, шега дайтина хилар, и гӀаскхаша ша Ӏехавина хилар, гӀаскхий хуьлу, Ӏарбой хуьлу, церан ворда хуьлу, иштта Ӏехавинера, хӀокху кхузахь Ӏеха а веллера хӀара аьлла, и къобал ца деш, и защищать деш, юха оправдывать деш, хӀара иштта дацара, вуьш дара бохуш, дальше, дальше эш вуьтуш, юха церан болу цу нехан, да, который шаьш причастны даже боцуш оцу разные, короче, манипуляцияш, подлогаш, там, подтасовкаш. Оцу хӀуман декъашхо боцуш болу, короче, из них тоже каким-то образом становятся адвокаты вот этих вот. Вместо того, чтобы становиться адвокатами чеченского народа. Аккуратно, да? В юридическом плане хуьлу иза, там, в правовом плане хуьлу, ша долу вайн тӀехь лелийна харцо, вайн юкъера нахе лелийтина харцо, подлогаш йойчу, подтасовкаш йойчу. И ша долу и хӀума, наоборот. И дара билгалдаккха дезаш юристаша, адвокаташа, а у нас вот получается наоборот почему-то. Чеченцам быть не в моде у чеченцев, цундела дукха. И хӀинца Чимаев вац, хӀинца латвеш. Цуьнан ролик гинийша, где он кричит, как обезьяна. Хезийша? Цхьа арабо хезийша, чтобы араб кричал «Аллаху Акбар» перед боем? Вы вообще такое слышали? Маршалла хила, мила вара, бехк ма билли шен. Маршалла, тамага. Дела, иза дукха, это то же самое из этой же оперы. ДӀахӀоьттина, иштта «Аллаху Акбар» бохуш, и могӀа бетташ. Ша, короче, цец воккхуш. Вообще цхьа кривляться деш, ши состояние деш, наверное. А просто иштта Ӏарбо ву аьлла, цхьа Ӏарбо ву аьлча, вообще цхьа по барабану, как бы это вообще по боку было бы. Тут совершенно... Гур ма вац хьуна, Ибрахим, гур ма вац хьуна цхьа Ӏарбо и хӀумаш лелор, гур ма вац. Имена меняют. Они хӀай бохуш лелаш бу уьш. Ассаламу алейкум таӀала ва баракату бохуш, и хӀумаш ма ца дуьйцу Ӏарбоша. Самое большее, они друг другу говорят «мархаба». Ас хӀинца нохчий кхуза вистхила магахь, тхан шина-кхаа минотахь вистхила. Со хайш вуй кхузахь? Хайш ву, тамага, вистхила. Цхьа ши Ӏарбо лаьцна, в общем, ши Ӏарбо, цхьа более цхьа, так сказать, цхьа йисина мусор юкъахь цхьа денал долуш, кхидерг долуш, цхьа короткий дискуссия йинера аса иштта. В лоб просто цара хӀун до хьажа, сан латар тохар хуьлий те аьлла, иштта тӀе а вахана иштта, шу шиъ ха чешваьхна хӀун дан лела, шу шиъ ха чешваха хьакъ, бакъо йолуш вац шу шиъ. ХӀунда йоьху аша ха чеш аьлла, иштта в лоб дӀаелира аса. Цкъа дуьххьал цецваьлла шиъ хьахьоьжуш вара бакъдолуш. Делан дуьхьал хӀунда баха аса? Вай муха хӀунда баха? Шу вежарий, йижарий бац уьш, хӀокху дийнахь фаршах эбина, ахьаш лаьтташ, шу и саг, оцу хӀуманна тӀе цхьа микро, хӀун ю, цхьа громкоговоритель эцна, ва, муха ю иза, муслимина шижан бохуш, дуьххьал нохчий цӀе йохкуш ма ву баха аса, шу хӀун, шу борша яц, короче, иштта. Цхьа ши Ӏарбо оха дӀатаӀийнера ас, короче, и первый момент, второй момент, кегийрхой, особенно кегийрхой, оказывается, по 16, 17, 8, ну, 16, 17, 18 шо долуш кегийрхой хилла, ладугӀуш, иштта цхьацца. Но цхьадолу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьунарг санна хьо хилла вацахь, гина вацахь, лелла вацахь, деш вацахь, цу хӀуманна цхьа тӀаьхьаваьлла вацахь, чӀогӀа цхьа хӀума ала а, дийца а лаьар дара суна, хӀунда аьлча хӀинца хӀокху дуьнен тӀехь долу хӀума, паччахьаш вовшийн борт сопровождается цхьа хӀунех динарг истребителями, или цхьа видео ю, цхьа хӀунех дина, посмотрите, как его встретили, цхьа шайн вуно дукха хаза, куьйгаш Ӏовдуш, мараллехуш, вуно дукха хаза, бела а къежна. А где холодная война? Оццул по тупизне хьийзина болу нах шайн якобы йолу вражда, и шайн вовшийн мара кара а бетталуш, молчо чай молуш, молчо къахьо молуш, шайн са а къоьруш, хьаштиг йоцург употреблять еш Ӏаш бу шуна и нах йо. Оцу политикийн хьокъехь кху дуьнен тӀехь дерг муха ду, хӀун ду? Йо, и бусалба дин тоже шайна бакъволу шаьш интерес йолуш хилахь, нагахь санна аьтту белахь, дуьххьал да Оцу кхин гена ваха ца эша, кхин дукха доккха ахча ца деза, цхьа буквально 300 долларов или цхьа 30 тысяч рублей. Оцу Турци вай, цигахь и церий хьаькамаш милуш хуьлу церан, султанаш хуьлу, хӀун хуьлу цхьа гезари юкъа, короче, церий и османаш, мукъа османаш, короче, вот. И османаш Ӏийна замок чу экскурси гӀой, хьовса. Ну, нагахь санна ши бӀаьрг биллина хьаьжча, шуна хаар, шу кхетар ду шуна, мраморный и умывальникаш, ша мраморный и ша йолу хӀума, деши, дети, ягарйича, ялх-ворхӀ ко юй, иштта и даккхий и излишестваш йолуш, и маьнганаш, и хӀуманаш, юха алмазный цхьа чӀогӀа деза тӀулгаш тӀетоьхна, и кальянаш цу чу иттийна, и тайп-тайпана бес-бесана цхьа тӀе, и цхьа деза тӀулгаш дехкина, и герзаш ду, как не бутафорные, оригинальные ду уьш, но цхьанне кепара и тоьхна, и цунах цхьа пайда баьлла меттиг церан йийр яц, просто хьажа ас хӀунда боху, оцу замкаш чохь дуьне тӀе яьлла хьалакхиъна йолу хӀумаш, цунна цӀеллигал цӀа а хаар дац шен. За воротами 100 метров буквально. Какие проблемы, например? ЧӀара лоцуш стаг хила иза, таллархо хила иза, я хӀума йохка-эцар лелош хила иза. Обычно миска нах буй, простой нах. Церан проблемаш хуьлий, ца хуьлий, цунна ца хаьа, хӀунда аьлча чисто обслуживающий контингент хӀинца, цара-м цигахь цхьа гордиться деш, инструкци, хӀун ю и цара, инструкци яц иза-м, хӀун олу цунах, и цхьа тӀар-тӀар гӀуллакх цигахь екаш, короче. Лайш буй, лайш, иш лелаш гуш ву и дуьне тӀе ваьлча дуьйна, тӀаккха цунна иза а бай гина дац, цунна и ца хаьа, цунна мацо ца гина, шело ца гина, хьаго ца гина, я хьан мостагӀчун приклад ца гина цунна, дуй, хьуна бага етташ йолу, хьуна тӀебетташ болу мийраш ца гина, и цунна ца хаьа, и Ӏуьйранна хьуна коре хьан дезалш дижинчу граната чу кхоьссича хӀун хуьлу, муха хуьлу, хуьлий ца хаьа цунна. Иштта цу чохь хьалакхиъна йолу и хӀумаш царах цхьа а абсолютно я халкъана, цхьанне халкъана, цхьанне махкана цхьа а Ӏуналла дан, цхьа а пайда бан, цхьа а пайденна хир бац уьш, я царах цхьа а майра тӀемалой хир бац, майра я цхьа къонахчалла йолуш, цундела и мила ву хӀинца селхана ду ма цо цига вахана волу и гӀазкхи, так называемый, и паччахь вац, цхьа хӀума вац иза. Просто телевизор чу хабар дублировать деш, шен саг ву, шен балхахь, шен алапа оьцуш, шен компот молуш, короче, Ӏаш саг ву, вайна цунна дайний, нанний неӀалташ кхайкхадо, но и шен болх беш саг ву и шен, йо, шу кего долу делча, дуккха интересно хӀумаш ду, уггар коьртаниг ас мел дуьйцучунах, уггар коьртаниг хьалаьцна ала лаьа хӀун ду, то йовхачу махкахь, шийла махкахь, жуьгтийн махкахь, яра Дубай, Мумбай, Инди, массо а пачхьалкхаш ю, массо а пачхьалкхаш. И цхьа тусовка ю шуна. Эта тусовка, это одна так называемая WhatsApp-группа. И они не против друг друга, они против народа. Просто есть малое число грамотных, умных и идущих абсолютно на любые жертвы и не имеющие никакой абсолютно морали человеческого, вообще никакого человечность боху. Цхьанне кепара вслух даже и дош хезна а хир бац кхин, иштта нах, никакой человечности у них нету. Иштта нах бу уьш, они идут на всё, цундела цаьрца шайн цхьа тусовка ю, вай дӀабухкур бу шуна и кӀентий, вай и по 15, по 25 килограмм остаткаш, останкаш, и даьӀахк кусокаш, и фарш вай дӀайуллур ю шуна вай. А уьш шайн кхана шайн саламаш луш, шайн уьйс лучо саламаш лор цара, шайн обнаш йохуш Ӏаш бу, кхин шайн сох ца тешахь оцу видеошка хьажа, гентал ца доьшу, меллаша Турци гӀой, юха дуьйла хьовса. Эзарнашкахь мраморный маьждигаш ду, цу чу воьдуш ца Ӏа вуй хьажа. Со цхьана хӀуманна чӀогӀа реза вац кхузахь цхьа. Дин тӀекхийда ший цхьа оцу и разный цӀераш, бен хӀумаш дуьйцуш, и дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, оцу хӀуманна суна ца дезара нохчийн юкъахь хӀара базар, хӀунда аьлча хаза, кӀеда-меза вовше хьайн дуьйцург кхеташ, хьайн хӀун дуьйцу а хууш, денний-нанний ца детташ, и бехк ма биллаш, кӀентий, нохчий бехк ма биллаш, со и ца дийцича ца волу, и нанна тухуш волу саг, и нана хьахош волу саг, цунна бакъволу ца хаьа ша хӀун дуьйцу. Цунна цхьа жимма а нохчалла цунна делахь нагахь санна, цунна цхьа жимма а яхь цунна елахь, и нана бохург вайна юуш хьо ваций до, сигалара вахьавоьссина хьа ма ю нана, йижарий, массо а, вай а ма ду цхьаъ, и нана хьехор, и люди не отдают себе отчёт вообще, ша хӀун дуьйцу. Цундела и нанний, дений ца детташ, сих ца луш, цхьа потихоньку уже дӀанислург ду, Дала мукъалахь, суна дезарг хӀун ду, со цхьанне дуьхьал а вац, ас цхьа хӀума цхьанне дега ма леладе, ни к чему не призываю, но цхьа хӀума ду. Эхь ма хета нохчи хила, хила нохчи, дис, хила нохчи. Шайн нохчи хила эхь ма хета. Шуна и шу цӀий ду шуна. Это нам кровь командует, нам не карман командует, а кровь командует, короче. Вай цӀий ду шуна иза, вай чӀогӀа цӀена цӀий ду шуна, вай тайп-тайпана бес-бесара цхьацца ийний, хьабалийний, специально чу хеций, вайн хец хила хьара цара, амма нохчий цӀий и дӀа ца долу иза. И долуш ду хӀинца, вай до, вай кӀезиг ма дац вай, вай олам олу вай иштта, но кхин баш дукха дац вай, но кӀезиг дац вай, цундела цхьа жима и вай эрна дӀабухкуш, гуттар и тӀеманаш беш, гуттар и тахана иштта городе ара а ваьлла хьоьжуш Ӏийна со. Цхьаъ трезвый, цхьаъ борша саг, хатӀ долуш Ӏарбо ма ца го суна. Татуировкаш цаьргахь ю, и трусикаш юьхь лелаш уьш бу. ЦӀару цӀий бӀаьргаш дина, и хӀу еза, и хӀумаш еза, и хӀумаш чу йиттина бу уьш, короче. Мичахь ю церий, цаьрга лерг юххе тӀара детташ, сан маста ю цаьрга ала, иштта хьайя Ӏалал джихад, хьо мичахь ву, хьо где хьо, хӀу деш ву хьо кхузахь, хьо. Хули, абсолютно бала бац шуна юха, шайн вовшийн юкъахь яц шуна уьш нах. Цхьа собар де, эхь ма хета нохчий хила. Цхьа чу лелхий, юкъа лелхий, дений, нанний детташ, цхьа хӀумаш ма леладе. Вай ле цхьа жима. ХӀорш заодно бу шуна, вай просто вайх ловш бу шуна уьш. Доккха игра ду шуна цу юкъахь дерг, цундела бесплатно шайн синош дӀа ма ло, кӀентий. Вайн шу дийна а, могуша а, маьрша а оьшу шуна. Дала лардойла вай яхь йолу, сий долу нохчийн къам. Вели шуна. Дистхила, дистхила лууш верг. Помогаю в. Шайн лахь прокомментировать дан шу цо аьлла. Буьйса хила, Ибрахим, вистхила мегар дарий? Маршалла, хазар. Дера, дика ду вистхила. Массаьрга. Дела хӀокху хӀара томагавк вуй хӀокху баьхна аьллачун лаьцна. ХӀинца цхьа бусурба динехь эца агӀор дӀадоьду вай, хӀара цхьа нохчий, цхьа демократический, цхьа низамаш бохуш дац, и чат ю хӀара. Нагахь санна иштта эца агӀор дӀаваха мегаш делахь, Ибрехьим. ХӀунда аьлча кхин вукху чат ма юй, там яра арабизаци юьйцуш, нагахь санна хӀокхахь пурба лахь, цхьа цу мер ду хӀокху чохь. Ну, томагавкс аьлларг иштта комментировать де а, нагахь санна хьо цхьа реза воцуш аьлларг далахь, дика ду иштта дискутировать. ХӀинца Ӏарбошна цхьа хаттар ди элар ахь, хӀун динарг кхечу лелош юй, важа юй аьлла. Ӏарбоша цхьаллиг цхьа бехк болуш хӀума дац. Ӏарбоша любойчуьнга дуй, цаьрга дӀахаьттинчу хенахь, хӀокхахь хӀара ду, хӀара къобалдеш ду, хӀара адамалла дац аьлча дуй, любой Ӏарбочун: «Брат, это наша история», олу цара. Оха хӀума а ца боху там это, и шун ненормально далахь дуй, ненормально ду и. Ду дера нохчашна ненормально ду. Бер дало, беран тӀе эккхар олуш там бацахь, шича ялор, хӀара кхидерг, кӀентар яьккхина зуда яло. Доккха пайда боцу хӀума ду и. Кхин дукха хӀуманаш ду кхечахь, хаттар даьлча дуй. Цара хӀума а ца олу, тӀаккха цаьрга хӀума баха, суна хетарехь, цхьа излишний ду. Но вайнаш бу уьш. Ӏарбошал тӀе гӀол эккхина дуй, Ӏарбешка хӀума баха, Ӏарбешна вообще там и плевать ю эцу хӀуманна. Вайнаш бу и шой ворхӀ дейшахула дуй, хьадеана дуй, хӀокхарна шой нохчий пайхамар ваийтина дуй, ерриге ӀалагӀожа юй, эцу чохь мел ерг шайна тӀе а лаьцна, и Ӏарбой вирех, говрех гӀерташ дуй, хала чохь бу вайнаш. И ю вай проблема. Ӏарбой яц вай проблема, вай просто цхьа жима хӀума дуй, ойла а йина, юхада деза, делахь адамал ма дац, нохчал ма дац, тахана бохуш ву. Ша и тӀаьхьарчу ярый ваххабист ву, дӀа потихоньку сдалека чувоху и нохчалла дийца волавелла со, хьала ваха со, воккха ву хӀара. Делахь нохчалла ду, массо а меттехь нохчалла кхочуш. ТӀом реза хилла-кх, да, нохчалла совдаьлла цхьаллиг цхьа хӀума дац боху цо, там вай нохчалла дӀадалахь. Всё, къам дӀадаьлла ду. Нохчалла са, муха эр ду, нохчалла тӀехь дуй, собраться а дина дуй, иштта дӀадаха деза вай боху дац. Цхьаберш баккхийнаш кхеташ бу эцу. ХӀара тӀекхуьуш йолу молодёжь юй, цхьа гина хӀума а доцуш, уьш бу уьш, шайна хаза дуй кхечара. Хьехам бина на волне. Цхьаберш кхеташ бу нохчий, но гӀиллакх-гӀуллакх хаьаш верг. Вайн иштта-м галдевлла а дац, хьан хетарехь дуй. Цхьаберш бу, да, эцу дин тӀехь дӀабоьдуш бу, действительно дуй, муха бара цо. ХӀара Коран тӀехь сунни, Мухьаммад-пайхамар сунни тӀехь ца хилча дуй, суна саг ца хета аьлча, сабар делла цо, хӀинца хӀокху Германехь ву хӀокху немцош. Коран сунни тӀехь бац, уьш нах бац бой ахь, шега вопрос делча прямой. Цунна жоп дала ца ваьхьара и. Иштта трусливый адамаш ду вайн юкъахь дуй, и ерриге дин дӀалело бохуш, хӀун ду и, кхетам дӀакхачо бохуш болу лелаш йолу хӀуманаш юй, арабизировать деш долу и хӀокху Европе хьа а баьхкина. У них нету душка, доге шайна воше юкъахь чӀогӀа майралла хуьлу церан, а шайн конкретно цхьа вопрос хӀоттийна дуй. Сабар делла, ас эр ду-кх, нохчий хӀуманна тӀехь эр ду ас, хьуна нагахь санна эшахь, хьуна Ӏедал кхойкхур ду аьлла, хьо къамел дан волавелча. ТӀаккха эццахь дуй шен метте очко тӀе охьахуьйжу уьш. Трусливые. Иштта положение ю, хӀунда аьлча къам разрозненный ду. Европехь хӀокху вовшийн тӀедахар, вистхилар дац цхьанне. Тохе цхьа юха хӀокху хьавеана молодёжь, и раз аьлла, хӀокху дӀатарбелла балли, эц маьждиг боху ю, эц хӀуманна чу а оза бай, арабизировать и ваххабизм, салафизм, эц тӀе а хаьа вай дуй, дӀавуьгу цара. Просто дац досадный дуй, хӀума ду и, проблема ю-кх и вай. Иштта хӀума ду-кх аьлла бара аса-м цхьа кӀоргера хӀума дийца гӀерташ вацара, проблемаш ю-кх вай иштта хӀокху Европехь. Кхин ям ю и шорта йийца. Кхин дош лур ду нагахь санна. Вистхила. Иштта аьлла лаьара суна. Мегар ду, со-м жима, окхунна томагавки цхьа масийтта тема яра разный. Иштта разный теманаш. Ибрем, цхьа тема цо, цхьа вопрос юкъадоккху, важа вопрос юкъайоккху, эцунна да цхьа хӀума дийца. И цхьа боьха хӀумаш дийцари, нано дийцари, вот это я не понял, это к кому обращение, потом я не понял. И йолу ма дуй, и боьха хӀуманаш дийцар, и дерги, и цо цхьа дукха вопрос юкъа а дахий, цхьанна иза хуьлу, вожа и оконцовка дӀа уходишь, и цунна ала дош, и теряешься и вопросех дуй, хӀокхахь хӀокху аьллачунна хӀокхунна жоп ма ду хӀокхахь. И ваьллачийнахь дуй, эр ду аьлла де, вот он другую тему начинает вести, иштта дӀавоьду. Да, хӀокху бусурбанех ду даима нанна тӀекхийча дуй, нанна хӀара, нанна важа, нанна хӀара. Церан кхин хӀума дан ма дац, и там адамех тера вистхилар дац церан. Сразу чо шайн дан хӀума ца хир, шайн нанна, нанна бохуш дуй, и ю церан, и это бессилие, беспомощность ю церан, и нанна тӀекхийдар, нанна хьежадар, адамал шайгахь ца хилар ду, къенниг хир ву хьуна эцу тӀехь верг дуй. И ду церан. Адамал доцу те, нохчалла дац те, нохчалла делхьара цара и бохур дацара. Ӏаьрбо маттахь шайн и разврат, извращенство, и йолу хӀума эцу юкъахь йолу, цундела эцу тӀехь бу Коран, сунна бохуш волу дуй, ши функци йолу адам дуй, ден, нанна, и деттар, и боьха хӀуманаш йийцар, для них это нормально. ХӀунда аьлча церан кхин функцеш яц, адамал дац церан. Яхь, юьхь бохуш долу хӀума а дац, нохчалла бохуш долу хӀума а дац. У них две функции: Коран и сунна Мухаммеда. Тысяча и одна ночь извращенца дуй там, цигахь хӀун адамал хир ю? Цундела бу-кх уьш, дац, им это нравится, эс тӀехӀитта. Царна хӀумма эхь ца хеташ дуй, адаман хӀун олу, нанна олу, дена олу дуй, нах йоцу хӀуманаш ю-кх уьш. Веза со. Яххо билла, юкъ ихкаш вара хьуна со цхьа мӀаьргон, ваьлла моьттуш. Яххо билла. Юха корректировка йира ас аша. Цхьа минотлахь. И ас деш долу къамел ас. Кегийрхошна дӀахазийта деш къамел дара сан, и сан цхьа къаьсттина цхьана саге иштта обращение яцара иза. Кегийрхошна дӀахазийта хьо дуьнен тӀехь болу и политикаш лелош дерг, и нанна-дена хьехош хӀинца хилла хеза цхьацца кху чу лелхий, дений, нанний олий, и ара волу, и новкъа догӀу иштта, новкъа долуш иштта, дӀалела хьо, короче, новкъа бохург ду иштта, Нохчийн юкъахь хаза ду тӀаккха вообще, цхьа вслух и цхьана кхечо шен маттахь аьлча, бага мийраш бетташ, ну, кхидам ца лераш, ну, цхьа дийца. Просто иштта цхьа кегийрхошна цхьа жима, иштта цаьрга дара сан къамел. Цундела маситта а вопрос юкъ-юкъ, иштта, ну, сайн дагахь дерг, сайн ала лууш верг, сайн оцу кегийрхошна Не, в целом, в целом, кхин вон хӀума дацара, я просто цхьа момент чу цхьа дена, и хьан адресовать дина дарий, цхьа цунах ца кхетийра со, кхетта со. Да, да, хӀара хьайга цхьа хӀума алита, эр цхьа забарре мегар дарий ас вай. Хатта хотта, ма ца нохчо забар, забарх ша кхетар волу забар нохчочо, нохчочуьнга даим еш ма ю. ХьошалгӀа волчу ца хоьтту, пайхамар волчу термин хӀотто еш, хӀала хьошалгӀа волчу. Нохчо хотта ца хотту, нохчочун шен йолу амал юй хаьа нохчочун. Суна-м ца гина цкъа ас забаре мегар верг олуш, шу ма тамашийна хӀумаш дуьйцу аша, дуьйцу. Цхьаверг нийса кхеташ хуьлу, цхьаверг нийса ца кхеташ хуьлу, ца долу хӀинца. Аса-м алар тӀе гудар ИбрахӀим, хьо хӀинца дӀа ца кхелхина, алар тӀе со, хьуна цхьа кхерамаш дина, цхьа хӀумаш гинера суна цига чохь, цхьа хӀума дина. Дела, со уже давно там, с 90-х, конца 90-х, пока держаться деш. Ислох жизнью ала, хӀунда ветрик ислох ю. Маршалла ду шуьга массаьрга, дуьйцург хуьлу. Маршалла, соьгара ду маршалла, нохчий цхьа кефирский маршалла дац. Халиф, Халиф, ас и маршалла, я меги, ас и хӀунда гӀерта, хӀа, иштта цхьа, ну, ма дахара, иштта цхьа хала ма хетахьара аьлла, иштта, Ой, со, хьажа, ну, воккхачуьнга еш, воккхачуьнга еш шен забар хуьлу, жимачуьнга еш, шен могӀарчуьнга шен забар. Хьуна хаа деза, хьуна хаа деза, хатта-м ца деза, по-любому хатта хӀотта забар еш-м ца гина суна. Дукха чӀогӀа строгий и моих участвовал. Атмосфера, хӀума дац, нормально, хӀума ца бац. Просто и хьан цхьа дика ца кхийтира со, и цхьа момент, хьан адресовать динера. Юха потом цхьа религиозный, цхьа динан хӀума алари, там туда-сюда, оцунна кхин дика ца кхийтира со. И бакъдерг дийцича, данный эфире как бы тема яцара, да лаца. Религиозный идеологиш вай полностью разоблачить ца йой. Цхьа иштта, как бы, цхьа дика ойла а йолуш, тӀе ду-кх вай. Вай ма дика ойла елира, ма дика бара и нах, ма дика ойла елира церан, иштта цхьа дӀадер ду-кх шадерг. И мел чӀогӀа хала хета, новкъа хета, дика хета, къаьхьа хета дац. И религиозный идеологиш разоблачать ца йича, хӀинца оцу и антитеррор, и Аллахьан мостагӀа вуй, буьйху хӀума юй, хилийта шу буьйху хӀума, Аллахьо хӀаллаквеш верг, ша верг сийна цӀе. Цунна всё равно баркалла ала дезаш, потому что доселе никто это вообще, как бы, эти темы, вот эти табу их, короче, да, там были такие, как Тесла, там кто-то где-то в Фейсбуке, но это серьёзно хӀума дацара цигахь, хӀунда аьлча именно там надо с религиозной вот этой вот стороны, с религиозной точки зрения полностью педалировать на вот эти вот всякие там моменты, да, идеологические, которые вообще не совместимы ни с чеченской там культурой там или нашим самобытом. Дукха хӀумаш ду-кх цигахь. И шадерг хӀинца вайн лаахь, ца лаахь, и къаьхьа далахь, боьха далахь, муха а далахь, гӀоргӀу аьлла, цхьа вукъа а дерзина, вай цхьа кега а дина, иштта вац ца дилча, потом юха аккуратно юха уже хьажал, хӀара это нормально, это ненормально аьлла, иштта юхане собрать дан йиш йолуш ду-кх и шен луучо, дац. Но пока хӀара иштта дӀайста кхуьссу хӀара шадерг, но бадаров аьлла, юкъа чу а тоьхна. ХӀинца тахана просто демократ ву со ала йиш яцара. Не было возможности, хьан демократия, кафир-мафир, цхьа хӀун а дина, мин а дина. Хьа а йогӀу цхьа петушки шац, Кутаев вина дайна. Цхьа хӀун а дина гуй, кафир шуй, зиндик шуй, бзиндик шуй, цхьа хӀун а дина гуй. Тахана хӀара шадерг бӀодаров аьлла, оцу юккъе чу тоьхча, мел дукха, короче, молланаш а демократаш хилла тахана. Представьте, вайн моьттара, вайн, как бы, ца моьттуш дерг хилла кхунах, ша болу молла, да, и примерно хӀума иштта хир дуй хаьара вайна цхьа прогноз хӀиттош, ну, хилла, хуьлуш хилла, оказывается, Ӏеламчу нахах, массарах, демократаш, цхьа, до, гӀаскхиш хьаваийтина Тузиках вообще феминист хилла, до, чунах либераст хилла, цхьа хӀун яздинчунах и хилла. Полный, оказывается, хӀара ша ваг иштта, хӀара ша йолу, хӀара дӀайса ца тоьхча дуй хӀара. Хазо муха эр дара те цунах? Бехк ма биллаш, ма дара алар. Боьхалла шу, короче. Уьш дӀайса ца тоьхча, иштта шен-шен метте юха дӀанислуг ца хилла хӀара. ХӀара хазахеташ ма ца дуьйцу вай, короче. ХӀара цхьа нахана, дукха нах бойза гергарлонаш леладо, гергара нах бу, кхин ду. Вай къам, короче, бусалба динан чӀогӀа иштта цхьа тӀера дуй хаьа вайн шадерг хӀара. Кху чу рас ял цхьа аноним чу вел хӀара ма дийциш, ма алиш, олуш чула, кху чу мила ву хууш, кху чохь и тема хьо олуш вуй, и мел чӀогӀа ю иштта хьуна всё равно хьан нахаца юкъаметтиг галйолу, хьуна безаш болу нахаца, это бьёт по их чувствам, там, пятое, десятое. Да, и шадерг с учётом всего этого, вот приходится какие-то эти вещи, бакъдерг чоккха чеччохь баш. И ца дуьйцу вай, ну, там, дехьара-сехьара чеччохь дуьйцу вай и теманаш, и религиозно-идеологический теманаш, наизнанку выворачивать еш ву вай. Иштта, вы какие-то анонимы, да, люди, иштта, раз вам это не так. Кхузахь цхьа нахана хьо мила ву хууш, хьо цаьрца шадерг юкъаметтиг йолуш, хьан шад хьуна хаьа и неприятно хуьлу, и шадерг хаа хуушехь. Но хӀокху хӀара, хӀокху хӀуманна цхьа йист яла езарна, иштта тӀело ца къа иза, да? Дац, короче, шун чул чӀогӀа ма ца еза хӀара, потом хьуна как бы неприязнь хуьлу, кхин хуьлу, короче. Хьо мила ву хууш, цхьа хьуна тӀехь юха, цхьа и хӀума дуьсу, юха нахаца всё равно цхьа хийро йолу хьан цхьаболчаьрца иштта. Цхьаболчаьрца бакъдерг дийцича кхета а кхета, наоборот, короче, цхьа жима нисло, ну, в итоге дӀанислур ду аьлла хета суна шадерг, Дала мукъ лахь. Иштта ситуация ю кхузахь. Цундела хӀара иштта тоьхна, вайн хӀара дезахь, лаахь, ца лаахь, вон хилла, муха а хилла, хӀара шадерг вай кега а дина, цкъа вац ца дуьллий? ХӀокху нохчийн къомах я къам яцара, я хӀума яцара, вообще дӀаелла шуна положение, дац? ХӀинца а хӀара, короче, цхьа жимма ларан чу хӀуттий а ца хаьа вайн цу тӀе даьлча. Дистхилча. Иштта ду, ИбрахӀим. Цхьа ши дош эр дара ас. Цхьа новкъарло ца йи ас цу чохь. Вистхила, Хизир, вистхила. ХӀинца ахь аьллачун дуй, нохчалла бу и хӀума дац. ХӀинца болх ваханчу хенахь дац иштта, цхьа гулбелла берш нохчий ма хуьлий цигахь. Бакъ бу-кх цигахь, бара-кх ца бохуш бу-кх. И ламазаш деш, мархий батт бу цигахь, и лаберш, и дӀахӀиттина ламазаш деш, со цхьаъ ву один кафир цигахь. ТӀаккха соьга вопросаш ма лой цара, хьо хӀун деш, хьо ламаз деш вац, вац. Хьуна кара дац, дац, важа дац, дац. ТӀаккха ван иштта бусурба хӀун аьлла хӀара, бусурба ма ду вай там ламаз. ТӀаккха ас боху, нохчийн гӀиллакхал совдаьлла долу хӀума дуй, цхьаллиг цхьа хӀума къобалдеш вац со. Нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, къонахалла, кодекс чести нохчий, и доцург цхьаллиг хӀума я не признаю, дӀааьлча дуй. Вообще, за столом берш воше хьоьжуш, цецбевлла дуй тӀе. Ва хьо Аллах признать веш вац. Нохчалла доцу хӀума дуй, цхьаллиг цхьа хӀума признать деш вац аьлла дуй, я им в лицо сказал. ТӀаккха ши-кхо де даьлча, Дела, хьан майралла дац, Ахь иштта ала дуй, йоккха уважение ю хьоьца дуй, иштта хӀума олуш цхьаллиг цхьаъ ваьлла вац кхузахь. И, короче, хьабаьхкинарш дуй, шайн дин тӀе а хевшаш, Ӏаш хилла кхуьш. Соьга а баьхкира, там дукха эр вуй те хьо, маж йоцуш лелар вуй те хьо кхин? Со даима а хилла иштта маж йоцуш, хӀинца а хир ву царна тӀехь. Суна и хуур ву аьлла а ца хета суна аьлла. Делахь хьо ван а ву хьуна иштта. ЧӀогӀа, чӀогӀа и ду хьуна. Просто цаьрга в лицо надо им говорить, дуй, лицемериться деш. Нохчалла бен цхьа а хӀума признать деш дац. Делах тешаш ву со. Но Ӏаьрбой хӀара юй там, я это не признаю. Всё, дӀадаьлла это. Уже они тебя знают, ты их знаешь. Иштта ша волчохь иштта дӀахаийта деза, кхера везаш вац. Конкретно дуй, дӀаолуш, юьхь-дуьхьал ахь ца олий, они не понимают. Иштта аьлла хета суна, ИбрехӀим. Иштта положение ю, вай и дӀабохуш ду, эцу дукха мел берш дуй, тахана Перси, вукхун, кхечахь сан иштта мнение йолуш дуй, вообще со гича дуй, там вай хазахеташ дуй, и соьца къамел дан лаьаш дукха бу-кх цигахь дуй, хьо санна нохчий гина вац шайна бохуш дуй, иштта положение ю-кх цигахь. Мы всё равно доносим и доносить дан дезаш ду-кх. Со воцуш, со кхечахь кхоьссина дуй, со лоьхуш телефонаш ечу вуьш бу сан мостагӀий, хьо мичахь ву, мича вахана хьо бохуш. Гой хьуна, всё равно скучают без меня. Я же им кафир, всё равно соьца общаться дан лаьа царна. Иштта положение ю-кх вайн дӀаюьйцуш. Хезар, маршалла ду. Хезар, со сарахь уже чухь со дӀавижаш ца ваьхьа, со полицейский участке гуьй, гӀайбе а оьцу, цига а воьду, цигахь дӀавужу со. Уьш чохь эгош наб ца кхета суна кхоьруш. ХӀара Аллахьан цицкаш дац, царах чӀогӀа ма кхоьру со. Халим. А, йо, да, да, очень там, ты просто говоришь, как есть, ну, и они понимают, а нагахь санна шайх озало аьлла ахь гойтий царна, тӀаккха майра бу. Сразу хьалабар коьрте вахьа ховшар бу хезар. Сразу. Шариат дуй хьуна, чудот дуй окхе. Да слезайте к чёртовой матери оттуда, дуй, всё равно там у вас ничего не выйдет. Не, къамел дац хезар, гӀиллакх дерг вац, хаза гӀиллакхехь вистхуьлуш. Цуьнан гӀиллакхехь, хьажал, хӀара вай гӀиллакхца догӀуш дуй, хьо оьзда нормально, хьо дӀадуьйцуш кхеташ ву, хьо жӀаьле мо, жӀаьла санна хьо бага ца етташ. Хьажа, хӀара хӀун муха дийца волу хьайн дегнега, хьайн чохь хӀара нохчо муха лело деза? Ва хӀара дац цу бусалба дин юкъара? Кхеташ волчуьнга иштта ду. Ну, ца кхеташ верг вац, шу бех деш ду. ХӀокху экран дӀахӀиттош хьадуьйцуш ду-кх хӀара, шен да велла докъа тӀедеттарг. Хета, тхуна дитина-кх ша шуьга бохуш долу дуккха хан яра, вайна цара цхьа а дийца яххьаш яц, Ӏа тӀе дӀайолу аьлча, шу совца а ца соьцура. Вай юьйцуш еш хӀара пропагандисташ яц, уьш ма юй. Ну, царна тӀе а хӀуьттий, хьа а йогӀуш, шайна дин ца дойуш, хӀара цхьа дебилаш яц, дебилаш йинарш ю йогӀу дино дебиллинарг. Уьш бу и оправдать, а уьш буьйса хуьлуш бац. Вукхара хӀун боху? А, шаьш чу гӀур дац боху. Бусалба дин чуьра ара а воккхур ву ша. Хьо любойнаг воккхур ву, ас цу законан реза вац аьлла. Хьан дагахь цхьа жима шеко яра аьлла, хиъна ву бохуш волу. Тумсо ваша, тумсо, хӀинца шайн дин ца дойзу боху. Представь, де, вайга дийца дин дац цо кхаьрга, ну, вуьш тӀе чохь дуьйцу хьан а веана, 8 шарахь хӀокху молодёжан, вай Къуръан, суннат тӀехь боцург кхин хӀун барт бий, Кавказал тӀехь, нохчалла тӀехь, тхуна и барт ца оьшу, тхо ма кхайкхалаш бохуш. Иза а дийцина, хӀинца бусалба дин кхарна дойуш ца ваха, представь, де. И хӀун къамел ду? Цара кхечу кепара дуьйцу, дера ца дуьйцу, иза тӀехь дерг дӀадоьшу вай экран. Шайгахь далахь, кхинаг иза экран дӀахӀотта, кхинаг де. Вай ма-дарра дуй, дӀадийца деза цаьрга дуй. Лучше. Аша дуьйцург нийса дац, хьо экран дӀахӀотта, цигахь иштта. Мила ву со, юкъара велира, Арбурах тӀехь волчун хуьлу цхьана соц. ГӀалгӀай кудар. ХӀорш буй хӀокху хьа а баьхкина, бовда а боьдуш, цхьа пропагандин дуй, цунах дуй, и бизнес хӀума, для своей личной цели лелош долу хӀума, а хӀокху чохь бара цхьаберш дуй, день и ночью дӀа а ца буьйш, де хӀун ду, буьйса хӀун ю, даима дуй, нохчийн къоман дуй, нийсдар дӀакхачо гӀерташ, хӀокху чохь шайн садаӀар дайина. Муха эр ду? Вай шайн синна дуй, да ца хуьлуш дуй, хӀокху чохь бохкуш дукха бу-кх оцу хӀуманна тӀаьхьа бевлла. Со-м ладно, со ма вийцахь, со-м хӀокху чохь ца хилар, со кхаьччахь аса дӀабохуш ду и там, чохь ца хилахь, хӀокху чохь дӀакхачо, кхетам дӀакхачош бу цхьаболчара. Ша волчохь дӀакхачо беза. Ас хӀокху чохь ца баьхча, хӀокху чохь шу ду, баха, ас со балха волчохь дуй, сайн возможность йолчохь аса дӀакхачор ду и кхачош. Цундела хӀара нах буй хӀокху дуй, шайн денежный дуй, и оцунна тӀаьхьа а бевлла, шайн цхьа выгода йолу хӀуманна тӀехь дуй, дӀагӀерташ нах бохуш. Когда им это сегодня там мешает, они перестроились на демократию. Вчера им выгодно было на ислам, на шариат, салафизм, ваххабизм, дуй, Коран, сунни тӀехь воцуш, шайна цхьа а вац бохуш, дуй. Да, это у них работа такая. Но вай кхин некъ ма буй там, вай некъ чётко, ясно, къоман дуй, нийсам, кхетам дӀакхачо, вай каждый хӀокху чохь хьалхаваьлла дӀавоьдучун дуй, и иштта мыслаш ю аьлла хета суна, са ю иштта, шу ю иштта, хӀунда аьлча шун ас чул а чӀогӀа хӀокху чохь бохуш, дуьйцуш, дӀадоьдуш ма дуй, и шуна тӀетевжина бохуш ду аса. Со ву цунна, оцу хӀуманна дакъа лоцуш, къоман хӀума, и кхетам дӀакхачо. Арахь хила и, чохь хила и, всё равно, даже хӀокху чохь вист ца хилахь, всё равно соьца ву-кх со, со ву, кхиберш бу хӀокху чохь шорта. Къоман дуьхьа дуй, болх беш ма буй уьш нийсонан. Но хӀорш шайн цел Ӏаьрбошан дуй, церан политика, церан хӀума хьалха даккха дуй, шайн пайден дуй, и дин бахьана долуш дуй, и Ӏаьрбо хӀума хӀинца вай къоман и дин тӀехь дуй, эцу тӀе а баьхкина, и власть захватить дан дуй. Иштта дӀалелаш адамаш дуй, захватить дича дуй, хӀорш вообще там ничтожество ю хӀорш, там вообще хуже, эцу Кадыровла хуже хир йолуш ю хӀорш. Это Кадыров цветочки будет. Цундела хӀорш цхьа адамалла долуш хӀума яц, гой хьуна, вчера то, что говорил, сегодня переобувается, там иштта хуьлуш вац, аьлла долу дош, дош долуш дуй, дӀаваха веза саг волу саг. ХӀокхеран аьлла долу дош, дош дац, хӀокхеран сагалла, адамалла дац хӀокхеран. Вчера одно говорит, сегодня другое. И Жамбулат вчера одно говорил, там, сегодня другое говорит. Иштта бу хӀорш дуй, на каждом фронте дуй, шайн мнениеш хилча, ради власти дуй, они на всё готовы. Цундела хаа дезаш ду, уьш муха бу, хӀун адамаш ду, нахана, къоман дӀахаийта дезаш ду хӀара, ничтожество ю хӀара, лицемераш. ХӀара ваххабизм ю конченый, что это неприемлемый хӀума дуй нохчий ву бохуш волу нохчий Яхь, гӀиллакх бохуш долу хӀуманца дӀавоьдуш волу саг дуй, ваххаби связанный хӀума хила дезаш доций дуй, дӀакхаийта деза. Это вред для чеченского народа. Къоман сий дайар бен эца ваххабизмо цхьаллиг цхьа хӀума деш дац. Иштта кхетам дӀакхачош бу, дӀакхачо беза вай. Вели-кх, вели со. Совс ма севцаш шу, вистхила, Халиф, вистхила. Бехк ма била ас дуккха деха дийцан. А, деха ца дийцинера, хазар, дегбан ца дийцинера, ам. Дела, хазар, хӀокхарна къоман зе деш долу хӀума дац. ХӀокху хӀумано вай вовше хӀаллакдойту. Вайх нах къахкабо, хӀокху дуьнен тӀе, дуьнениг букъ туьйту вайна хӀокху хӀумано. Вай хӀума дӀадохуьйтур дац, вай кога хуьйла, вайх къам хилла. Вай маьрша долчи, вай маьрша бенца чуьра мостагӀа ара а ваьлла, вай хӀокху тӀехь соьцучи къам хуьлуш доцу ма кхетий вай вайх. ХӀокху хӀумано къам ца хуьлийта. ХӀокху хӀумано чохь мостагӀа кхин вогӀун кхета. Эццахь дӀахӀитто хьехамаш шайлара ублюдкаш йолуш ма йора шайта. ХӀунда дас зикар деш иштта, хӀунда мовлид веш, аьллера иштта цунна, гӀо дан мегар дуй, бусалба хӀун боху? Мегар дац. Представь де, цхьа котам юкъа Турци хиъна, нохчочо кхиъна волу кӀант вац и дуьхьал воккхуш. Шен ден кӀант дуьхьал воккхуш ву-кх, но цхьа педофил яц Ӏарб махкахь, цхьа бидгӀа юьзна лелла йолу. Ублюдок яц, цо бахара бохуш. Нохчийн доьзале кхетам бац, и галбоккхуш. Нохчийн дайш кхиош, нанош кхиош болу доьзал бац, и цу ден, нен дуьхьал боккхуш цхьа ублюдок ю-кх. Это. Муллит деш. Ва свобода сан язлах котам бо ас тӀаккха, айса дин хӀу ю хьажа. Юкъара юьллура. Цхьа нах дийцара аьлла, теша а ца тешаш, хьо чу а волу, ша ега еша а йо, ша дерьмо изучать дина. ТӀаккха синца и дуьйцуш верг вац, и нохчийн доьзал галбоккхуш верг. Цуьнга хаттар деш ву-кх со, хьан ерза и ублюдок. ТӀаккха дика ду, ахьа и зикар тӀе кхаччалц хьо вуй, бусал, и зикар дечу кхаччалц нисвелла хьан вогӀуш вуй, хьо иццал бусалба вуй хьо аьлла. Хаттар дича, полный дӀайолу хӀокхеран. Любойчун цхьаъ шарӀ долчу дӀа а йогӀун нохчашна бусалба дин дуьйцуш яц уьш. Это аяташ ду, хьадисаш ду, Аллахо вуй, пайхамаре отрекаться деш, хӀокху ублюдкашах. Это уьш лицемераш уьш, лютый кара а йийр ю шуна, я отрекаюсь от них бохуш. Пайхамар ву, Аллах вуй, они не имеют ко мне никакого отношения бохуш. И бохуш лаьтташ, хӀара котам халат тоьцна, коьрта йолакх тиллина, Нохчийчохь болу доьзал бац, цаьрга, короче, шу бусалба хила деза бохуш. Алло, 29-й цӀа хьо хила бусалба. Оха хӀума ца боху аша, оха хӀинца шух йийр ю бусалбаш, действительно. Нохчи, в любом случае, нохчи уьш, хила лиъчи бусалба хила луш воцу тхо кхетта, хӀунда аьлча чохь цхьа аят, цхьа хьадис гӀо ца дича, бусалба хуьлуш вац боху. Нохчичун хила йиш йолуш дац бусалба. Хьо дуьнен тӀе мел верг бусалба хилча, нохчи бусалба хила луш некъ бац цу дин чохь. Дера бац. Бу боху, хьан вал, хьалакхуьуш, молодёжан гарзнаш вахкам хаьара шуна. Это, тӀуллаги. О, чу хьадуьйли гайтиш тхо бух. Нохчи уьш бусалба хила луш некъ бийциш тхо. Иза молодёжан тӀуллагам йиттора ши гарзнаш шуьйла лела, шу котамаш. Шаьш лелош доцуш долу дин дуьйцуш цаьрга. Шаьш цхьаллиг цхьаъ таг ца елира шу, и дин полный тӀе а лаьцна, и дин тӀе лаьцна, и дин ван бохург дан. И дин ван бохург дӀаала а ца яхха шу иза нохчийн къомиг. ТӀаккха шух муха вешар ву, шух хӀун аьлла вешар ву? И ца кхеташ болу, и дин, и цхьаъ бу, цхьа хӀу, и тӀуллаг яц, и бакъал цунах тешаш йолу, и тӀаьхье хьалакхуьуш долу, и чӀор дуй. Церах къа, церан къа ма ду церан. Шуна хӀумма а ца олу, шу доьзал шуна хӀумма а, аша нохчий, цхьа миска гӀийла до шен да-нана хьаьдда-дедда долуш а до, цхьа хан, шен доьзална хан ца тоьаш болчеран и доьзал буй, шайн халпа, и церан доьзалш Ӏеха а беш, цу дена а, нанна а, цу къомана а дуьхьал ма боху ас уьш. Цу къоман зе ма дойту аша цаьрга. И церан хьай дӀа а буй. ХӀета, церан хьай, церан и коьрта чуьра и хьекъал ши дӀанисделла, и кхетам дӀанисбелла балли, аша и лергаш тӀе а ховший, шен ден докъа тӀе а бохуьйту церан кхетам, и шен дена а, нанна а, къомана а бӀостанехьа дуьхьал боху аша уьш. ХӀета? ДӀа хӀума аьлча, оьгӀаз оьхуш, Аллаху, боху, мохь хьоькхуш, хӀета? Шу тешаш доцуш долу, шайна и дойшехь, шу цунах ца теша, а и кӀентий аша Ӏеха а бой цунах, чу чу бухкийна. Цара цу тӀехула зулам до, шаьш баккъал цхьаъ до а моттуш. Аша йиттина тӀуьллуг тӀехула. Шуна цивилизованный пачхьалкхашкахь хенаш ма тугӀу шуна, гӀап, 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 20 ша. По тяжести хьажахьа, шу Ӏуьргаш ю аша екина, балбалай, балбалай бохуш. Шу именно хьан Ӏуьрго дина дола дуй, зулам дуй. Цуьнга хьажахьа уже пожизненно йохуш нах бу шуна юкъахь. Дера бу-кх, эзаршкахь кӀентий ма байтанаш. И шайн лубянский система дӀа а нисйина хета. ГӀовши тӀехь нохчий байтана хӀума ма ду хӀара, идеология яра боьрша йоцу Ӏарбой. Дуьнен тӀехь уггар боьрша йоцу идеология ма ю хӀара. Иштта хӀумаш ду-кх цигахь, вайн нохчийн къоман зийна дерг. Дуьйцуш тара дац, дуьйцуш яр дац. Ма дий. Алик, Ататюркан ма аллара дац, аморального араба дац. Аьлла-кх цо. Ва цига а хиъна тӀаккха хезар, дин муха дуьйцур ду, Ататюркан байракх кӀела а хиъна, бусалба дин муха дуьйцур ду тӀаккха, ойла йой ахь? Полно истребить ма дина цо цигахь бусалба дин, уничтожить. Цо духар дац, цунна аьлларг тоьаш ду. Оцу чу вай массо чу тиссина хилла, цхьацца роликаш гина шуна. Памятник яц Ататюркан, цу тӀе кувалда а яц. Цхьаъ хьалавела и вогӀе. Церан цхьана центре города. ТӀаккха сразу гондахь нах хьагула а белла, ша-ша цунна швабра тоьхна, цхьа гӀаж тоьхна, гӀант тоьхна. Цу тӀера чуласта гӀерташ дац. Тоьхна чу ваийтина цара иза, юха тӀехь дечиг дохкуш, юха цхьаболчара иштта саца а бой, нах иштта хӀума до цига. Мел чӀогӀа веза царна веза шайн, примерно, шаьш как государство дуьнен чохь дӀадовзийтина, шаьш когаш тӀе хӀиттийтина, полностью царна дика ма ву иза, им объясняют это в школах, везде, кто вообще отец турков, Ататюрк ма вуй, создал турков как нацию, как государство, как народ. ХӀара вай берш буй полностью одурачить бина, оболванить бина. Я вай цхьа, понятно, вайн цхьа до, цхьа, муьлш бохуш, цхьа кумирш, цхьа иштта оьшуш дац иза, но тем не менее, вай цхьа маршонна кхайкхина болу нах, цхьа маршо, цхьа хӀума, цхьа иштта до, там украинаш бу музее гӀерташ, Украинехь бохкуш дац, там, кхечанхьа, цхьацца европейский, восточноевропейский странашкахь, урамашна цӀе техкина там, например, там, Джохар Дудаевн цӀарах. Иштта шадерг вай коьрта чу эр а тоьхна цхьа хӀун а дина, ша йо и ценносташ хийца а хийцина, хи тӀе волу те Ататюрк хиний, царна цхьа пӀелгаш Ӏитта гӀерташ, цу туркошний, цу туркош манкурташ ма бац, туркош прекрасно хаьа шаьш, как государство, шайн таханлера церан дахар дуй, кому они обязаны этим. Царна прекрасно хаьа иза. И цара и кувалдаш етташ, и мудакаш иштта ара а йовлийтина, ма-дарра ала бехк ма бу. Памятник чу вогӀуш, и хӀун а дина, хӀара дӀаяккхий, музыка дӀаяккхий, цхьа хӀун а дина дӀаяккхий бохуш, иштта и дебилаш ара а йовлийтина, уьш иштта ойхьаза йовлийтахь, шайн таханлера пачхьалкх шайн хир воций, шайн доьзал, шайн тӀаьхье, шайн тахана хьалакхуьуш йолу кегий поколенеш, церан цхьа а тӀаьхьало йоций хаа ма хаьа царна прекрасно. Вот и государственное мышление иза ю оцу нехан. Цундела цара сразу тоьхна кхоьссина тӀера чу яйта. Юха кхин цхьа социологический эксперимент санна хӀума ду. Ататюркан сурт ду ваххуш цара, цхьа раз дохкий. ТӀехболуш болу нах меллаша дӀанисдой, дӀахӀоттадой иза дац. То есть это для них как бы респект персона, которая заложила фундамент государства, в котором они сегодня там прекрасно проживают и расцветают. А вайна и ша я гунади, нам тут предлагают комбайны построить, или мы впервые на кафиров нападём, бохуш, иштта. И кувалда яц, и памятник юхьа араелла дебил яц, и санна иштта дебилаш ю вай, кувалдаш яц иштта араелла. И кувалда мича юхьа ца хууш. Цул тӀаьхьа юха и кувалдаш тоьхна шайга юхьа дӀаяьккхича, тушканчикаш санна, массо а Ӏуьргаш чухула дуьне мел ду дӀаса а йовди. Мы не такие, мы меритократы, бохуш, дӀалела дац. Мы это не хотим, мы хӀунда динарг хотим, я не я, бохуш, дӀалела. И хуьлу цунах, цундела цхьа шен хӀума лардарий, оцу туркоша, хотя бы царех пример эца мегар дара, хотя бы цхьа хӀара ю аьлла цхьа продвинутый цхьа пачхьалкх санна иштта яц, ну, исламском мире хьаэцча, более-менее как бы продвинутый государство ю иза, цунах хотя бы пайда эцча дац. И вот на чём они, их фундамент основан, на чём у них держится вот такое вот мощное государство, которое, кстати, ещё и член НАТО, на секундочку, там и кувалдаш еш, памятникаш еш, лелаш хилча НАТО-с пошли нахрен аьлла. БогӀуьйтур бу НАТО-с, богӀуьйтур бу Европа, ну, массара полностью дӀахадур бу. И хӀума леладеш, я вообще, я коьртана дика яц иза, я оцу къоман мостагӀа ю иза. Вот и хӀумаш ду, и хӀумаш ду вайчарна чу а диллина леладайтина. Вайша пачхьалкхана дуьхьал, вай цхьанна дуьнен чохь цхьаммо къобал ца деш йолу аьлла, хӀинца а даже къар ца луш, тушканчикаш санна дӀасабевдда по всему миру. Оцу Ӏуьргаш чуьра юхане хьала а буьйлуш, хӀун аьлла динарг дуй, шарикат дуй, цхьа хӀун аьлла динарг дуй бохуш. Ещё удаётся дальше и дальше гадить. И кувалда яц, и лелаш, и дебилаш яц, и шу. И ахьа дуьйцург дуй, и тумсос бах, цӀа ма кхаьчча, первую очередь зихарчу дӀадаха деза бах, бусалбачун меттиг карийча. Бусалба стаг куьйгалле вогӀу, нохчи зихарчу догӀа деза бах тумсос. Иза ду. Сколько у вас было мальчиков? У меня... А ца догӀа до пайхамаре зихарчи, асхьабаши зихарчи, иштта ца дуьйцу почему-то. Пайхамаро ша хьа аьлла ду, кешнаша гӀишлош шайн цига ма лела аьлла ду. ХӀокхо яхьа пайхамаре, асхьабаши цу тӀехула дег ца гина, позолоченный, цхьа Ӏуьргаши, цхьа куьйгаш мотт хьоькхуш хӀумаши. Это хӀокху видишь, цернаг дохо, и ца хьехадо хӀокхара, ну, нохчи хӀума дуй, и дӀадаккха деза, полный къорам дӀабаккха беза. Шичин маркхеташ долу буеха Ӏадат дӀадаккха деза. Ну, шича яло мега, шича накха баа мега бусалба динехь, кхуьеза. Цунна махрам хуьлуш. Неси иза ду. Хьан ваша волчу чу гӀо лаьа, цӀахь воцуш хьайн ваша. Махрам хилла, накха баа беза цунна, уьш чу гӀо йиш йолуш вац цхьа уллехь цхьаъ воцуш. Представь де. И кхидӀа ца дуьйцу кхара. КхидӀа а дийца ма деза волавелча. Ша балтаьрта волавелли, бусалба дин цхьа дийца, бага хьалагӀаттича, хӀинца дуьйна вай полностью дуьйцур ду. Не часть, которую вам нравится брать, а которую нравится оставить, а полностью нужно будет любить то, что принёс пророк музаммам. ХӀинца дуьйна иштта ду. Вуьш тош ца бер кхайка, шадерг ца дийцича. Суна иштта, со нохча, ага, ага, хьо нохчи хӀума, бусалба динехь дуьйцуш дац. Хьан Ӏадаташ, Ӏадаташ, вай хӀун аьлла дин дуьйцуш, пайхамаро аьлла шен дайша хьаьстабеш, шайга хӀун ала деза, цу чохь иза а ду шуна. Определиться дийр ду вай хӀинца дуьйна. Ша дийца волавелли, ша и позици лаьцна дӀаволавелли, бага хьалагӀатто, полный шен хӀума тӀелаца дезар ду. Но вай хӀокху цхьанне кепара йоӀарш хӀитта веш хӀума дац, вай дайша, вайн цхьа а йоӀар Ват меттиг ца йитинарг, цхьанне динана, цхьанне къомана. Любой хи хьагайта хьадуьйла. Гайтал хьа. لا تبكي. يبكي سبحان. Интернет. Хьечи цхьа пайла барна, если что. Сийна цӀе мила накъархунах. И видео хьалохуш вара со. И Турция деш дерг дац. Ну, хӀокхара дийр дац, ма тӀона шайн нуьцкъ карабаха. Дела вазлора дийр ду-кх. Дела вазлора ду-кх. Полный истребитан дийр ду цара нохчи мел долу хӀума. Нохчийн ерриге культура дуй, хьаьжа дӀайоккхур ю-кх цара, и ма хаьа суна там, вообще там, вот, камень на камень, чтоб не было там, и цхьа воспоминание. Тахана Кадыровс муха йина, ерриге исторический, ерриге хӀума хьаькхна дӀаяьккхина, даже будущее поколение там о войне ничего у него мировоззрение, чтобы этого не осталось. Там построили, заборы понаставили. Иштта и хӀума дуй цара лелош дерг, дуй. Нормально, государство там оставляет там исторические факты, хила ю аьлла дуй, цхьа зданиеш, хӀума дуй, юьту дуй, будущим поколениям, чтоб это уроком был, чтоб они видели концлагерь, где людей сжигали, опа, Германия, а муха там людей туда экскурсии, детей туда водят, там, и показывают, как эта страна поступала с людьми, там, и а тоьхна ду, йолу ма дӀаяьккхина, Россия такая хорошая, всё нам построится, никакой войны не было больше. Со Владимиром подправить его, хезар. Кадыров там вообще помягче, му эрдерте. Короче, хьан хӀу хилла ца хууш иштта. Он вообще там полная пешка. То есть это именно вот этот вот оккупант, который сегодня свою администрацию там установил и насадил вот этот оккупационный режим, это они всё стирают там полностью, чтобы не осталось у нас памяти о том, как они нас стирали с лица земли. И шадерг нийса, просто им асфальт, чтоб подкорректировать ца вича, понятно, что тахана, как бы Кадыров вуй, ца режим ю аьлла, иштта картинка ду цигахь, но вай ца хӀума ца подчеркивать нийса ца даха. Тахана гуш ву хьуна, бублик ца аьллуш цигахь лелаш. И ничего абсолютно от этого. Тахана примерно цуьнан са хьала а даьлла цигахь. Тахана хӀинца вай къамел деш, ша цхьа а хийцалур долуш хӀума дац, потому что там 100 таких других они поставят, уже сына его поставят вместо него, как бы макет иза. А вот этот сам режим оккупационный, это без него вот это всё, вот этот опыт, как колонизировать там народы, как стирать их память, ещё так у них это всё чётко там прописано. Это не идея какого-то цархватиного манкурта, чтобы вот это убрать, вот это сделать. Там сверху чётко сами знают, что и как с народом вот этим делать, чтобы он забыл исторически, короче, чтобы он манкуртизировался. Бехк ма вила, хьо прервать тоже. Асан, дац, ну, оцунна корта кхочур бац, пастух, дуй, им сверху дуй ма хаьа, им ас бохуш дерг хӀун ду, образно бохуш вара, асан, дуй, там, цхьа ша дӀаяккха ца кхиа болчу меттехь забор строить еш дуй, нахана ца гайта дуй, и тӀекхуьуш, иштта шайн политика ю цара дӀакхоьхьуш дуй, и имперские амбиции ма юй, и там будущее поколение, чтоб, ну, стереть всё это прошлое дуй, и хӀума ду. Хотя и Кадыров и ца лиъча дуй, он на этот там предательский поступок там пошёл, там он обязан это всё там идти, чем хӀоттийна задание дуй, дальше. Предатель он и предатель. Хьоман ямартло адам ма дуй. ТӀаккха и ца дича ца волу, и шен дагахь, может быть, хетта хир ду, я тут сейчас такой, там, я потихоньку там это разрулю, а по течению времени там он понял, да, там, цунна керахь, шен керахь цхьа хӀума доций. Иштта положение ю-кх цигахь, иштта хета суна, да. Молодой волчу хенахь, цхьайолчу цхьана хенахь дуй шен дагахь цхьа нохчалла, цхьа хӀума долуш дуй, и цхьа кхечу къоманна дуй, яххьенна бохуш дуй, цхьа глупость йина цо там, и, ну, цхьана агӀора дуй, цо йина йолу глупость дуй, и Магош ю, бакъдерг аьлча, чтоб другим это тоже неповадно было. Мукъа эр дара, цхьа ца хуьлу, цхьа случайный там это глупости, да, цунах цхьа адамалла хуьлий, дӀадоьду олуш ду. Просто не знаю, шен детский глупость бахьана долуш цхьа жима къоман ма дац, цхьа жима яхь хьалайоккхуш, цхьа цуннаш ду цунна бакъдерг аьлча. Ну, делахь, къоман хьалха дуй. Кхин некъ бу-кх цара лаьцнарг, и ду-кх. Цхьацца шен нохчалла, нохчийн юкъахь хьала а кхиъна, цхьацца хӀума автоматически деш ма вуй, и там, и вопреки, и доцу цхьаллиг цхьа а хир вац. Нохчийн юкъахь хьала даже суьйлий валахь, цунах а хир ду и дац, цхьацца нохчийн хӀуманаш. ХӀокхунна ца хилча-м дуьйцу. Вообще бехк ца буьллура, бакъдерг аьлча. ХӀокхунна да эца дин тӀе а хиъна ву, хӀара а ву эца дин тӀе а хиъна. Но эца юкъара цхьа нохчалла даьлча а ду, эца иза а дукха ду, цхьа жимма безам хеташ. Бора асан сомнение дуй, и суна хетарг массарна а хета дезаш аьлла а ца боху ас. Дуй, цхьадолу хӀуманаш суна цхьацца симпати а хуьлу цо дина долу хӀуманаш, иштта положение ю. Ну, враг всё равно остаётся врагом. Вот это тюркский ролик. Хьалайта шуна, если ца гинчунна гайта. Дош аьлча, ши дош ала дицделлера суна и Ататюрк. ИбрехӀим, мел чӀогӀа гордость ю вай, юй, эца Ататюрко динчун, да, я там это вообще восхищаюсь этим человеком. Да, Ататюрк шен къоман кӀант ву-кх, нормально спас Турцию. Как государство там хир яцара иза. Там цунах йисина йолу кусокаш, эца узбекаший, казахший, таджикаш, уьш санна иштта хӀума хир дара цигахь. Или Ӏарбой санна иштта. Мича угӀалера вай Ататюрк гучувер ву бохуш дац, и Ӏаш ву-кх сан дац, мичара, мила ву те и гучувер ву? Дац и Ӏармат ву, мила ву? Где это проснётся, дац, кто это появится? Должен же у нас такой же Ататюрк, там это. Дала мукъалахь хир ву, Дала мукъалахь. Ну, у нас покруче, чем Ататюрк был в своё время, Ататюрк. Это Джохар как символ свободы, там, туда-сюда. Просто на каждый президентский срок хила везаш ма вац Ататюрк. Фундамент у нас заложен. Просто дальше его подача. Чу еана йолу хӀара дуй дохлий, вир яц вайн чу еана йолу. Лошадь мы не будем говорить. Елла вир яц вайн чу еана йолу. Эцунах говре гӀерташ долу вай. Просто и ара а кхоьссина дуй, вер вац те бохуш, дац иштта, который действительно народ проснётся, дуй. Пора всё это дерьмо там, это всё там надо отправить в пустыню арабам, аьлла дац иштта. ХӀума хир дац те бохуш дуй, иштта яра сан ойла. Дала мукъалахь, и бакъ йоьлу суна хеташ ерг. Дала мукъалахь, иштта эцна тӀедогӀур ду хӀара. Иштта цаьрца хьажийна яхь лацийша, цига Ӏаш берш буй. Оцу туркоймахкахь Ӏаш берш буй, разный, Ӏудди, мудди, и мажлашинаш, и некъаш хьалдешаш, оцу чохь и салаташ дуьйцуш берш, ютуб чохь. Просто жимма цаьрца яхь, просто цхьа жимма яхь лацийша оцу туркошца. ДӀасахьовсийша, цара лелорг уьш муха бу. Цхьа жимма цаьрца яхь хила иштта. Вариант шайн ялахь, хӀинца а и яхь а волуш долу дош, и нохчий бен дан а дац, и Ӏарбой кхетар вац, цунах уже хила ваьлла волу. Но хилаза верг вац, цо и шен яхь цхьа жимма, цхьа муха эр ду, меттах яккха иштта. ХӀума дало хьовсийша шайн, хотя бы. Цхьа хӀума ала суна тӀедеана, чӀогӀа гордость ю-кх иза, за это дуй, наци дуй, как они уважают своего лидера. И да, хаза памятник хӀума ю. ХӀинца вай цӀахь а хила езаш ю и памятникаш. Абарг Зелам хи ю памятник. Джохарин ма-дарра ду памятник. Цхьа героический любой личность дуй, даже и Буданов бохуш и дерьмо яц, иза наказать йинчунна и ма-дарра ду памятник. Иштта хила дезаш ду иза къоман юкъахь, массарна хуьлуш ду. Тахана дӀа а хуьйцина памятникан корта бетташ волу дебил яц. И дебил хиларах, и цу памятниках Дела варах, и памятник ца ян йиш яц бохуш, ойла ма дац иза примерно. ХӀинца тахана хӀокху Австрера цхьацца музейшка хьо иштта вахча, цигара памятникашка хьаьжча, представь, в 14 веке, там, в 15 веке, оцу хенашкахь кхин а хьалха и нах, церан сибат муха хилла, церан духар муха хилла, церан, как бы, лелош йолу мас муха хилла, причем хӀуй маж муха хилла. Ша дерг иштта олицетворять до-кх цо, да? ХӀинца тахана и санна долу сурташ вай хьалха 14, 13, 12 векехь, 10 векехь вай хилла болу нах бац. Церан иштта и хӀума диснехьара, и скульптура, кхин тахана манкурташ санна дехьа-сехьа кхийсинарш вай эццехь хьадевлла, дӀогара хьадевлла, хӀокхузара дӀадевлла бохуш, мича эхкар ду ца хууш лелар дацара вай. И дӀо тӀаьхьа тӀейогӀуш поколенина и санна хӀума иштта йита ма ю те оцу хӀуманца. Цундела Ататюркара хӀотто иза. Да, Ататюркара хӀотто, и кхечара хӀотто иза иштта. Аха, цара хӀун боху, цхьа хӀун а дина, цунах Дела а вина, иштта корта бе. Ва ахь, хӀинца тахана ваха а вахана, дукха нах бу коьртана дика боцуш, вай веана цо, короче, живой сагана, короче, корта йоьхча, живой сага ма хилийтина цӀе, иза вий а вийна, дӀаваккха везаш. Иштта ма дац, алло, хьо просто дӀа а вигина цхьа жима лечение еза хьуна. Хьо уже иштта памятник шина, Ӏаьржа тӀулгашна корта бетташ вуй хьо, тӀулгашна Дела а вина. Цхьа жима иштта лечение я хьажи, короче, цхьа проверить вай хьо, психиатр там, туда-сюда. И массарна тӀе сразу перекидывать ца деш. Цхьа иштта аккуратно. Суна ца хаьа, сан хӀинца памятникаш хила езий, ца езий, ас примерно, абсолютно цхьаннега цу памятникана хьан хӀун деш ду, я не пойму. ХӀинца тахана Абарг-Зеламха Нохчийчохь памятник ю, цхьанне а гӀоттий цо хӀума цигахь. ХӀун хуьлуш ду шуна? И хилча Дела дӀаволуш ву шу, я Ӏаьржа тӀулгалла хьалайолуш ю и памятник, я хӀун хуьлуш ду? Бусалба динехь памятник, сурт, цхьаллиг цхьа хӀума дуй хила езаш ма яц. Они должны там это, темнободанехь дуй, доге, моллано аьлларг доге, мича боьду уьш там шой меморет. Цигахь шега аьлларг дуй, и бен дуй, цхьа хӀума бакъ ца хеташ дуй, иштта дӀабаха безаш бу. Сурт хила дезаш дац, памятник хила езаш яц. Если памятник, это, прикинь, этот основатель дуй турецкое государство, который сказал, Ӏаьрбо дина дуй, там, аморальный хӀума ду хӀара дуй, нормально адаме даьккхаш дуй, вообще адаман догӀуш хӀума дац хӀара, ала ма аьллий цо. Да, ду-кх иштта аморальный, хӀара вуй хӀара, там, это, 6 шо кхаьчча беран тӀе иккхина йолу хӀара боьха хьакха эр ду-кх вай, халифо ма-аллара. Эхь доцуш дуй, шен доттагӀчун чуваханчийнахь бериган дуй. Вай аморальный хӀума ма ю, это религия для аморального араба дуй, иштта ду-кх. Для нормального человека догӀуш, тем более нохчичун, там, хӀо дуьнен чохь кхечу къоман деачи, нохчичун догӀуш хӀума дац-кх. Шен сица, шеца яхь, шен оьздалла, гӀиллакхца дуй. Вообще это неприемлемый хӀума ду и. Вот это всё дерьмо там, это всё убивает, всё нохчалла. Оцунах кхета безаш ма буй хӀорш. Оцунах ца кхеташ. Да, иштта атта ду дӀалела, аморально дӀалела атта ду. Ну, хӀокхара хӀун ду, бусалба дин иштта хаздина ма дай и, и нах иштта галдаьккхина ду, нах лелош ду. Дац, изначально ю иза аморальный. Нах галдоккхуш ду, нах, как говорю, бусалба дин чохь дерг бен лелош бац уьш. Цундела Ататюрко аьлла-кх иштта: нормально адаман догӀуш хӀума дац и. ГӀиллакх-гӀуллакх бохучохь ду и дин догӀуш хӀума дац. ХӀара до пустынехь болу нахана догӀуш ду хӀара. Цига дӀахьажо деза хӀара. Аьлла дуй, хаза вистхила дуй. Цунна наха къобалдина памятник хӀоттайо, за это дуй государствах строить йина цо. Уважение дан. Хиза, и бӀовнаш ю вай йисина как памятники. ХӀинца мы знаем, что у нас там в 10, 11, 12 веке и после и хӀумаш применять вай дина, и сигнальный бӀовнаш, и полностью вовшах как бы маякаш луш, мостагӀа чу вай историческое наследие ма ю. И сегодня, когда эти памятники существуют, кхин уьш реставрировать еш, уьш хила езаш йолу, точно так же адам дац цуьнан памятника, хӀинца тахана Абрек Зелимханна цхьа памятник ю йисина. Ты по нему примерно видишь, духар муха хилла, юьхь-сибат муха хилла, мекхаш муха лелош хилла, масала. Мекх хуьлу, маж хуьлу, прическа хуьлу. Цу хенахь исторически уже понимание хуьлу хьан оцу хӀуманан. А хӀокхеран хӀара оцу пустынера хӀара кочевникаш яц, церан я ма яц, я дӀагайта, я духар яц. И шайн бахчалгаш оьхкина, короче, лелаш йолу царна, индейцаш санна дӀасауьйтуш. Я цхьа дӀагайта, куц дац, я кеп яц, я цхьа хӀума яц, цхьа тайнчийн квадрат болуш бу уьш. Таз ду, я грудь ду, хӀу ю кхетар волуш. Да, шай, церан ца хилча и хӀумаш вай цхьа. Царна ца эшарах, царна оьшур дац, цундела цхьа хӀума церан дан а дац гайта а лело. Вай наследие хилча, вай а церан бага хьоьжуш ду. Оцу, короче, индейцаш дац. Церан мега аьлли, ца мега аьлли. Церан шорта памятник, шорта хӀума ду церан цу тӀе даьлла дац. Шай хьалхалера хилдик тухуш, шай хьалхалера, хӀун аьлла, 1000 лет назад. Дин маьждигаш ду, кхидерг ду. Вайн, короче, полностью, да. ДӀалукъанах через их идеологии полностью хьачу тухуш. Цара, короче, ну, я думаю, пасовать деш, вот, слышит сам. Правильно. Каждому народу нужно знать своих героев. Если их не увековечивать вот в виде памятников, бюстов, памятников, не напоминать, народ начинает искать чужих героев и делать из них своих героев. Вай дукха ма бу уьш. Хасуха а ву, Зелимха ву, Тоз ву, мел дукха обаргаш бу вай, которые канули вот так вот. Просто и цхьаъ ахьа ма боху, и цхьаъ бен яц, и Говри Зелимхи, цхьа памятник яц, мичахь ю, я забыла уже, где он находится. Вот и цхьаъ бен яц, а вот представь, если бы кругом не вот эти вот страшные морды одного клана, массанхьа и церан и ирча муцӀарш ю дӀатоьхна. Если бы хоть немножко скромность у них была бы, цхьа хаза а белира нахана гайта, цхьа поставить памятник Зелимху кругом, чтобы его были памятники, Хасухи памятник. Вай тӀамехь дӀабевлла геройш бу дуккху. Поставить какой-нибудь большой монумент погибшим нашим героям. ХӀинца дехьа группе чохь вчера, по-моему, мы читали, разбирали цхьа хьадис, Аль-Буракку, короче, дуьйш чохь. Там рассказывают нам о пророке. Цхьа хӀун аьлла, иштта варий, цуьнан маж иштта ярий, цуьнан интимный, хӀун аьлла, меттахь иштта дарий, хӀун аьлла, иштта дарий бохуш. Это тот же самый памятник, только не надо мне образно его рассказывать. Ахь яхьа слепить дина дӀахӀоттича, ахь суна хьадийца ца оьшу, фантазировать ца дойтуш, хӀун аьлла, грудь тӀехь в виде стрелы, короче, цхьана. В виде шнурка, короче, чо барий, хӀун аьлла, бехк ма биллаш, цитировать ма аса дар. Суна уьш ма дийца, те и хӀу ю иза, бедаран чугӀолла долу хӀуманаш и. Но дело в том, что ахь хьадуьйцуша, иза памятник хьаюьйцуш ма ву ахь суна. Памятник, то есть память, память ю ахь хьаюьйцуш, гӀазкхийн маттахь даьккхича, памятный хилла йолу воспоминанеш ю уьш, былых каких-то людях. И хӀун аьлла, примерно иштта ростехь варий, цхьа хӀун аьлла дарий. Ца оьшу суна цуьнан, ахь хьа ца йийцича, его можно слепить чётко, да, в точности, как он есть. Слепить дина поставить, короче. А суна цхьа сказкаш ду, исправлять деш, и дийца а ца оьшу, я могу на эту статуэтку посмотреть и примерно, ага, хӀара цхьа Байсангур иштта хилла, хӀара какой-то Джохар Дудаев иштта хилла, хӀара цхьа Шамиль Басаев иштта хилла. Бочо цхьа хӀун аьлла, духарш иштта лелийна, хасухарш иштта духарш лелийна, хьалха заманахь хиллачара иштта духар лелийна, шадерг. Блин, цхьа хӀума ала мегар дарий, хьажа. Цара и бохучу хенахь Ӏаьрбоша бохуш дац, и нохчаша бохуш ду. Ӏаьрбоша там ничего не говорят. Вайнаш бу-кх и дуьйцуш дуй, и ирс хилий, цуьнан маж иштта хилий бохуш дуй. И цхьа задание йолуш деш бу уьш и хӀума. Ӏаьрбоша, у них нету этого. Царна юкъахь цхьаьллиг и хӀума дац, вайна юкъахь ду-кх и, вайнаш бу-кх и хӀуманаш хьала а айина. лелош дуй, хӀокхунна хӀара хилли, хӀокху хӀара ди, важа дуй, юьхь шуьйра хилли, меш десехьа йоькъуш хилли бохуш дуй. И тахана ахь йиллина йолу видео яц, тахана ладуьйгӀура-кх и. Ерриге нохчий бу-кх и хӀума дуьйцуш. Ӏарбошна цхьаллиг цхьа хӀума, и хӀума дош хеташ бу моьттуш бац со. ТӀаккха за цӀа, хӀинца аьлча, марш йогӀийла, бехк ма билла. Или марш аьлча, хӀара ХӀун элира ахьа хӀинца хӀокху, Шайга восхвалять ца бахь, нах кхета, неханаш кара а бина, иш восхвалять дийр ма бу, и бахара ас. ХӀаъ, да, и ду-кх, и восхвалять бан дуй, хьай къоманаш, ас хӀинца олуш дуьйцучунна диса. Цхьа шо хьалха дуй, цхьа ши шо хьалха, со чохь бохуш вара со. Вай нохчий геройш хила безаш бу вай. Каждый там почётный, от Дагестана до конца там этот, Чечни дуй, хӀара враг хилла, хӀара нохчий къоман кӀант хилла бохуш дуй, церан суьрташ долуш дуй, там, как Ататюрк дуй, иштта хила дезаш ду вай, и берриге ямартло хӀуманаш дуй, билгалъяха езаш ю бохуш ас. Хьалха баьхха и хӀума. Цхьа ши шо хьалха. Суна эцу дуьхьал, хӀун динарг важа бохуш дуй, там чеченцев герои не должны быть. Нет, при чём тут герои там это? Герои, конечно, должны быть. Герой йоцуш истори хила ма ца хуьлу. Мы не говорим выше, там, ниже, там, это. Ой, как это не должно? Если человек умный, там, это, чем ты, и умный ву ала дуй, почему тебе стыдно должно быть? Если он герой, он поступок совершил героический, и ца йина, хӀан-хӀа, и яцара муха алалур ду хьуна? И цо йина йолу поступки, цун хьинар, цун хьекъал, массо а хӀуманна царний дуй, дуста а дуьстина дуй, там, чӀогӀа оьзда къоман кӀант хилла аьлла дуй, и увековечивать дуй, и как это нельзя? Ну, Хазир, нам же запрещено гордиться своими предками. Цундела ма дуй, это предусмотрено. Нашими предками гордиться нам нельзя. Представляешь, воинственный народ, который воюет, вайн хаа хууш последние 400 лет, мы не будем считать дисина тысячелетия, мы-то воюем испокон веков. Сколько у нас героев было, да у нас улиц не хватит, иш массо дӀахӀитто. А да деш ма ду, и на каждой улице должен стоять памятник увековеченный. Это же йоккха символика ма ю, и любой народ нуждается в какой-то символике. Вай и я яц, вай дитина а дац и я. И йинарг а дӀаяккха гӀерташ бу. БӀаьргаш хила ца безий, хӀара хила ца езий бохуш. Вукхеран хӀумма а яц, потому что у них ничего не было, у них не было ни героев, у них гайта хӀумма а яцара, в набедренных повязках бегали грабители, насильники, убийцы. Цундела цара под себя дина-кх шадерг. Вот это всё потому, что нельзя, вот, чтобы не хӀокхеран санна поклонение я а ма яц. И деревьям, и камням, деревья да, царцир. И да, тот поклоняться деш лелаш бу. Вай сан история хьа, сецалур ма бацара. ХӀинца они педалируют на то, что там, типа, памятники чу шайтӀа долий, и потом какие-то вот эти басни, хьалха заманчохь, а безна, откуда появились бога, откуда арабские вот эти бога появились. Там заманчохь были, короче, какие-то эти, да, муьлш бу уьш там, пророки там и так далее, которых потом на втором, третьем поколении, чтобы не забывать, из них сделали вот эти камни. Потом следующие поколения начали через них Богу, короче, через посредничество взывать. А следующее поколение уже их обожествили, короче, уже как бы им начали. И вот так вот начали появляться арабские боги каменные. ХӀинца тахана вай ситуация муха. Вот это вот арабское наследие, это на нас должно тоже проецироваться теперь. ХӀинца цу хенахь царна шайн геройш обожествить бина, обязательно посредникаш бина через Бога, там, туда-сюда. Шайн разные, пустынные, короче, идеологии. Сейчас через уьш применять деш, короче, уьш леларах вайна тӀе проецировать дан гӀерташ. ХӀокхара шаьш цхьа шайтӀа дара, оцу хьаьжцӀахь уггар боьха хӀума ю иза шайтӀа, короче. Один шайтӀан был возле хьаьжцӀахь летташ. В него все пуляли камнями, чтобы его ударить и лаздан. Взяли ещё два шайтана дополнительно, и этого мощного сделали, и ещё два дополнительные достроили там. И шайтанаш мегаш бу кхарна строить, а тут ты своих героев не можешь из них сделать там, чтобы другим поколениям как бы запомнилась внешность этих людей, их там мимика, там их выражение, там их образ, там вот этот лелийна долу мекх хуьлу иза, маж хуьлу иза там, или зудчун духар хуьлу иза там. И хӀума, короче, хьуна вообще дӀа а кхоьллина, хьуна божественный деш, а там вон и чёрный камень засунули. Ша вай кху дуьнен тӀе 1,5 миллиарда чёрный камень тӀеверзуш ву. Не то, что чёрный камень, а цига юха кхин а леш, кхо шайтӀа, цу тӀе ма вара ша вай. Издалека со кхузара дӀа тӀевирзича, оцу кхаа шайтӀан тӀе ма нисло со. Основной цара сикватина. Там чуть-чуть со волчера я на миллиметр, короче, там, или на какую-то десятую часть миллиметра чуть-чуть повернусь, уже цу кхаа тӀулган тӀе нисвала ма ву со. Примерно олуш там. ДӀа ма хӀутту цига. И оцу хьаьжцӀахь шайтӀанаш латтош долу, как бы это не преграда. Потом, когда ты выходишь за пределы этого хьаьжцӀа, короче, огромные портреты висят Бен Салмана. Это тоже можно, цу чу шайтӀа чу даьлча мега, цу чу, короче, чу ца даьлча, деш вар бу цара. Иштта шай, иза-м бакъдийдича, церан цхьа шай цхьа хӀума ма дуй. ХӀара вайна юкъахь лелаш вара. Церан и цхьа поклонникаш бац. О, через русскую литературу, через русские связи вместе, короче, с этими вайна цхьа уравненеш вай, вайна цхьа выводаш вай, вайна цхьа, короче, фетваш вай. Ваха а юхки, и всё, вайна дӀахадуш ду-кх. Тут же при всём при этом у них и камни там эти. ХӀинца ахь дика дӀаойла, оцу хьаьжцӀа хьо тӀевирзича, оцу Ӏайраш тӀулган тӀевирзина хьо хьайн дагахь. Цу юххера кхо тӀулг, шайтӀан кхо тӀулг бац, чохь шайтӀа долу кхо тӀулг, иза захватить бо-кх. Это как бы нормально, а тут ты не можешь там исторически своих каких-то людей поставить, и статую из него сделать. Тут обязательно тебе и шайтан, и полностью хьан бух дӀаяьлла шу-кх цигахь дац. Хьо шайтанизироваться дина, всё. Короче, сийна хьо обязательно. Хьо цунна тӀе а вирзина, цунах Дела а вина, цунна поклоняться дан. Суна ца хаьа, оцу шу нагахь санна кхерам балахь, статуян поклоняться, со кхуза Австрехь Ӏаш ву, со пока суна цхьа а будулак ца гина кхузахь, дӀа а ван, оцу Пушкина памятник ю шуна, оцу 10-й бециркехь лаьтташ. Цу тӀе вирзина цхьа Будулах ламаз деш ца гина суна. Кхуза, хӀокху суна гена йоцуш, 21, 22 район. Кхоча, короче. Оцу меттехь Че Гевара памятник ю шун хӀорд меттехь. Цунна, короче, цхьаммо ламаз деш ца гина суна цхьанна, я Будулак, я Хайдулак, я Ӏудулак, короче. Вай обязательно, вай иштта памятник хӀума вай дӀахӀоттийча, цунна ламаз дан дӀахӀитта дезаш ду-кх вай массо а. Почему-то. Чо опасность ду-кх вай иштта. Лишь бы вы услышали. Нохчий, вокруг. Шайн кортош бас беза. Сан ши доседа зас а юкъ а алли. ХӀара зас ма баххара дуй вай геройшна, вай яхь хила езаш ю, царна памятникаш хӀитто, хӀара къоман кӀант ву ала, хӀара къоман зуламе ву ала, дац, предатель, церан памятникаш хила езаш ю. КадыровгӀеран памятникаш хила езаш ю, но там должно быть прописано, къоман мила вара хӀара ала дуй. Исторический культ тоже должны быть памятник, хӀунда аьлча вай ца яхь истори дуй, цхьаьллиг кхечу къоман бахка а баьхкина йийр яц. Но хӀара бусурба бу бохучарна дуй, царна ца лаьа и, потому что у них шайн истори, ислам ма юй церан хьалха яьккхина дуй, им не интересуется, нохчий шаьш йолччохь дуй, болтовня дӀахьуш бу уьш дуй, там это, болтовня ю и там, это болтовня хила ца Ӏаш. Ничтожная болтовня ю церан. Цхьаьллиг хьалаца бух боцуш дуй, дӀа мел яьлла йолу хӀокхеран болтовня, это хуже, хӀокхеран хьалхаваккха цхьаьллиг цхьа а вац хӀокху исламехь дуй, единственный Коран али дац, и хьалха а кхоссий дуй, там это святая из святых бохуш дуй, а хӀокхеран хьалхаваьлла волу пророк от Бога столько всего там натворил, там это чудовищный, там это разврат, там ничтожество, там это. В глаза смотреть, в глаза чеченца там вообще не Так это принимать де боху, и как ты можешь это принимать? ТӀаккха нохчо ма ца волахь. Адам доцург дӀадолу. Цундела аргор хӀуманаш там, неприемлемый хӀуманаш ду вай. Будущее хаа дезаш ду-кх вай. Памятникаш хила езаш, массо а исторический, культурный центр, всё это надо, мы это должны восстановить. ХӀара ерриге Ӏаьрбо хӀума юй, нагахь санна лаьий дац, и Мухаммес лелош, «Тысяча одна ночь», там это коварный Мухаммеда, иза можно фильм снять, там это показывать в кинотеатрах. Это тоже можно сделать, там, настолько там, ну, Мухаммед, там, культ, арабский культ. Микрофон чӀогӀа гӀовгӀа ю, а почти хайш волчу. ГӀовгӀа ю. Цхьа иштта дӀахьекхалуш санна, цхьа иштта муха хир ву? Цундела вот это всё надо каждый нохчичун хаа дезаш ду, культ юй арабский, дуй, вайна оьшуш йоцу, там это чуждо для нохчий. Нохчий ву бохучун дуй, там, Ӏаьрбо мел долу хӀума дуй, это чуждо хила дезаш ду. Да, ду и чуждо. Он выводит нохчий, нохчалли чуьра аравоккхуш культ ю и. Адамал чуьра аравоккхуш культ ю и. Адам санна дуй, ваха лаьа, гӀиллакх, гӀуллакхца бохуш. Если хочешь жить, тогда ислам неприемлемая вещь это. Ислам это вообще чуждо для чеченца. Или ты мусульманин, или ты чеченец. Из двух один. Ты не можешь оставаться мусульманином и чеченцем. Так не играет. Нохчалла нохчалла ду, Ӏарбо Ӏарбо. И агӀерча вара сан Ибрем, веди сан Ибрем. Вистхила лаьаш верг вистхила шу, свободный ю шу. Шуьга ладогӀар ду, бехк ма билла, хӀокху къамеле. Лаьа цхьа тема юкъабосса. Короче, тут в личку сообщение насчёт будулаков. Как ты думаешь, не пора ли составить официальное заявление от ЧДП в адрес раскрученных, раскручиваемых так называемых будулачных евроичкерийцев по поводу их вредной работы, направленной в будущее нашего многострадального народа? Пускай не ответят, но, думаю, это надо сделать. Можно тоже правильно, конкретно, по какой связи, с чем, я не до конца недопонимаю. Ну, это сейчас политисламистский деятельность, кест-кест. Открытое письмо, обращение от имени партии еш ю. Я ешу. То есть демократическая часть общества должна порицать и абстрагироваться от всех действий не являющихся вообще чеченским интересом и вообще откуда-то накинутым непонятно какими идеологиями, накидываемые нам вот эти всякие ярлыки, их аккуратно надо отбивать и заявлять, что общество, которое придерживается демократии, постоянно вот заявляет, что не причастно, и наоборот, призывает общественность полностью вот эту деятельность, политисламскую деятельность, её наоборот, перестать бороться с последствиями, а вот на корню главных вербовщиков полностью осадить и прекратить, чтобы это в чеченской среде не распространялось. Не надо бороться с наработанными ими там полезными идиотами, да, там молодёжью, которая уже как бы является последствием от их вот этой пропаганды, от их вербовки, они потом становятся на эти рельсы, грубо говоря, и потом совершают какие-то незаконные действия, и за эти действия их потом наказывают. И вот эта постоянная борьба с последствиями, она не завершится. Борьбу надо на корню пресекать, именно нужно останавливать, нужно разоблачать деятельность вот этих главных вербовщиков, которые здесь под эвлях косят, ходят по Европам, там, в галстуках, костюмах, даже не бородатые. Вот их надо аккуратно несколько штук или в Афганистан отправить, или там вот как бы показательно привлечь к ответственности, и всё. Весь ИГИЛ в чеченской среде, он полностью перестал. Он, короче, закончился. Так, ладно, тахана цхьа жима шайла цхьа гӀелла ву, август бутт бу хаьа вайн. Эфир цхьа жима. Такой цхьа гӀийла дӀайоьдуш ю, потому что йовха и кхета шадерг. Потом время отпусков там туда-сюда. Цундела кху тӀехь дӀаерзо вай. Попрошу переходить участников, кто хочет дальше дискутировать, общаться. Канал Маршо 24/7. Кху тӀехь вега вай кху хӀокху кӀиран дӀаерзо. ТӀаьхьа беркате йойла. Маршо, Ӏадика. Амин. Амин.